Te amar iyot Dagana Bangladeshot amar jattiyo ni, ar tole suri agon. Motamuti ekku jingiri suri tar bodo ba ando puro hote nei. Tomar iyot mulloban somoy amare dena karone. Te mui hiju highlight je guri dibar sem, amar je recently je gudi jar last ek dui dinot. Te ami je dole hobor pei, motamuti jigune social media lari je hobor pei, history gan, se detail guri no hoini, especially 19 aro 20 tarigot, porsu aro gele hili, jinunot dibe din sangadik mane obosta harap elo. Motamuti live sola sola manuj moron, live video sade sade. Te seni na holo bara, bogane lango, no dego. Tani obosta, te ami hub dukkito mui mone gorong. Jai hok, te iyot ami bekkune jado somajo sinde dhara guri, je je dik digedi guri na keno, te amar ekmot ami babir, te tumi nije hobor po, sodo ugure ghor jale fele don. Ar je aro amar Buddhist temple, je ami ekdom sacred mone guri. Amar jenore ami mane amar dhormo, amar ekta bujje lage. Sani ami Bole hi oi, amar bek problem oi, Hill District-ot age, context-ot. Hintu ikko iyen jodi dole jodi ami seni oi, iyen actually issue noi, geopolitics mui mone gorong, iyen most probably. Karon ami, mui jokkani mui jiddur hobor pang, Bangladeshot tara je transition period-ot je interim government ragan, ikko government, standing government basically 3 mas song thadi. Within 3 months tara fresh election hol guri di dayo, nuo democratically elected party hoi sorkarot boje. Hintu ikko case-an judo oye. Der mas bidi gelo goi, Mohammad Yunus je take over gorana poredi interim government-o. Hintu there is still no sign of election. Deha jai Awami League to se judo hoda politically no jano, sibe to already tara ousted gora oye, tara motamuti ekku marginalized oye. Ekku jibe ekka than than age sibe ole BNP. Te BNP gune tara ekku tara der mas song bidi gele hono election-o sign no ejer, signal no padon. Tarar Dhaka street-ot je lamon tara protest gora, demand gotton, amare election dide. Hintu interim government eta jagate boma, Sheikh Hasina sorkare thik se amare bej guri diye, institution ani khorap guri diye, amare to suru gora obo. 3 maje hono din possible noi election guri dena. Who knows, tara hoyto uttor de pare, thik nei. Personally, jibe represent gore, headed by Doctor Mohammad Yunus. Te te hobor pai te bohu koi bojor ba koi mas thebo. Kaje te hotte ini ekke mui sor gora puribo, se pore te mui mane election hul guri dim. Te settei 3 majo bidire hono sombhob noi. Te ejani obosta hijebe Bangladesh, Bangla mile Chakma une hotte hotte sen noi. Motamuti tara tara obo ar obo. Ar minority moto dhormo lage ije gurinei ba ekkan community, genetic, ethnic, iyeni seniyo, aro minority ole suffer gotton, tara tara obo. Motamuti ekko cricketer, national cricketer oye murder charge laga oye. Aje bega hor, Shakib Al Hasan ekko world renowned all-rounder cricketer. Sibeyo Bangladesh jati do. Lejo guri guri agede to. Ei India test match heler, eto heler de. Eno tai se hoyo de hono koi. Se hoda. Ta haje ini olode je ek dhoronor ede tola guri no hara guri. Se thaibo oi jar mone hon ya. Jai hok, iye olo sir. Tara BNP bole oi je tara je eto je songram guribar sadon ikko laga photo lam de, laga mani. Senore dabi ballai, mane, Mohammad Yunus je message dibar sate, eto somoy pai jade, tomare fresh election guri dibar lai. Kintu Yunus no bujjon election lage. Age seni dabi ballai ta police ore empower guri par. Iye gurinei, special power di par. Tara judi sanye unauthorized gathering ba unauthorized ei shouting slogan sanye judi goron de, arrest guri par. Sanye power. Aje se feelings o hoda judo, kintu ama Hill District-ot judo. Ena batte hitu no de gurinei, permission no de gurinei ami motamuti ethnic cleansing, genocide-or obosta ami last 13-14 bojor lagbe. Te haje se power-an aro motamuti ete kar iye dali bara oi. Gun mani. Sete jai hok, jehetu sir, senore ami hingiri condemn guribo ba se jinissanore ami hingiri ugurine gele ba jinissanore ama jatiyo nore ami hingiri at least to some extent tarare ami solidarity andolon guri dege pari ba tarare ekka je obosta agon, no ekka socheton hon nahi, se bisoye ami je chesta man suru guribo. Jai hok, mo hoda maddhome hoyto sen dhoro mor own analysis, sen sibaji hodayo na. Ate convener hijebe, Awami hijebe mui nije ekka highlight guri dilo. Tomar bektigoto hoyto hoi pare, setei, jai hok, boide boide hoyto hoi paribo. Iben to ekka thik thak obo, mui sini ekka. No, te na? Ekka boide boide manuj sini bekkune ami Ami ejo bor manuj noi, jai se to amar, se vice president ami ejo joggo noi, honani paribar. Durbhagyobosoto. Kintu je suni amar kotha pai. Te kintu hone hone. Te kintu hone hone bekkunore ekbar patturu. Te sanne ole ami direct point-ot jebong. Aje ekta lekje ecche, amar representative. Bek somoy no lobong, please direct point-ot jebong. Te ami nijodi uri tarar meeting do ami degi. Te bek lamba guri no paim, address o gora no puribo, direct point-ot ole dol age. Jai hok, settei bekkunore buji jani jani mor just introductory ba welcome speech o mone guri paro, tomare bekkunore bajjoni ba buji buji mui thum gollung. Te mui thum gorana pore mui ekku di hoda ei bisoye, tobe hissu mone no hocche je ama ekka badi badi guri ama guribo. Hi step lo guribo nahi ami Chakma bigunore, tarare solidarity ba tarare uddor guribar lai ami hi initiative lona dorkar, direct point wise, bullet point wise. Sete mui Doctor B D sir-ore manoniyo, jehetu je senior dokken dangor tare, apnake pujor guri, se poredi ami je aro lage guri niji jebong. Chittagong Hill Tracts-or issue do je bangi hode no poribo, ek ije. Bekkune hobor pei, thaninei somoy nosto gurinei lab nei. Ekkene olode immediate solution hi oi pare, se ugure sombhoboto ecche discussion obo. Ar bagi do onek kichu eni olode lengthy process, te hodokkani confidential jinijo thai, jeni nahi discussion gorana je upojukto somoy noi. Hodokkani je hille CYC president sabe holo para, even live cholakalin porjonto sanye birat birat ghotona oi jeyegoi. Te se moddhe hakkene hiju somosse hoda tuli dhori. Main olode ei je sidu amar Bangladeshot tumbi ai. Amar main weakness an olode hi? Bak bak. Bekkune hobor pei nange sure sure jai. Ami to including Tripura Regiment, torobottun siyan ekkan strong appeal guri. Kunjut, dunjut, hanjut, sanskar, kusongskar, hi agon, balukko agon sidu. Ta tumi egottor o, jedokkon egottor oi no pariba, ei durdosa baribo de no homibo. Ta sedokke hiju message an janar poredi, ja ami degi, kichu to ekkena homide dokke pei, tobe puro thanda no oi. Je hai goron dubene mane. Te iyen do onyo hissu noi. Bor jade sigon jadore do aje jeguno obe gome bar sai. Iyen bekkuno jana ei jinissan. Kintu senotte dugor bisoyan olode iyen jana sotteyo sidu se bor bor songodhonor netagun idokke guri mili no paron ar iyen olode ekdom side effect. Ei gelle hidiya gelle bostu ghotona ani. Ahomole hi udo na hi nei. Mor mote mui olpo gene ja degong. This is just the beginning. Ebe te suru oye de. Agedi to pada tole tole elo, pada ugure ugure mane sole di ai. Sei obosta oye. Mui kena hoide amo poredi enot jebong, mane amar iyen jana, eta itihas tan. Ei je tara homole iye gotton de, 18 tarik procession bo gotton de. I tara to hobor pai, hi hi hoba. 18 tarik gotton. Obosse bike churi guri nejade, mujungedi mujungedi iyen do ekkan. Tara nijor nijor obosta oye diya. Ene bade loge CAC crime thake. Se Mog, Piri, iyen mui sigun noi, Chakma guno lage crime thake sigun. CAC. Te age senotte iyen prothom ghotona yo noi. Agettun dhorine Bangladeshor rajnoitik itihas jodi ami jadi jedi oi, government oye, nahi hotobar ingedi danga hangama oye. Te iddur hobor pana sotteyo tara ei doba dabi gani, jiyot nahi rajnoitik hono ekkan state nei. Se iye dingedi open iye doba dabi gore na, 12 doba na, 10 doba na, 8 doba, je doba odo ja. Doba dabi je lammon, ei je jide social media do bohut bar, bohut jani, sob release phone ani kena silent no thei de. Ei je videography gocchon, no dege, mane Bangal. Ecche aro jat guri high resolution-ot didi ekko upload gocchon de. Changmattun Bangal je hom elan. Bangalun ne pede ne de de. Ei dibe gocchon, dibettun ekko de de, arang ekko high level edit guribatte dibe iye guri jara. To senotte hodokkani jinis, yani bor bor jinis jokkene adot loi jai, hiju pijedi judi backup no thai di oi, mane duguri dide eje. Te ekko amar ostrodharigun bak bak, tarare nije goppon ikkunu. Tarayo silent. Embar boga dabi guribak, ei interim period-ot jiyot nahi rajniti hono sthirota nei, jiyot army sason, Mohammad Yunus Khan hono politician noi. Nobel Prize peye de olode jen hala enedi te peye de Nobel Prize. Politics-e dibo no pare. Te hono ta uddessogan olode onyo hissu noi. Aro Bangladesh-o Prime Minister ikko odo, je hono ekko rajnoitik nang dinei ar raj sollo. Iyen oi tar uddesso. Jai no parlo. Ei Bangladesh sorkar goton no pare, hintu external force do, China, Pakistan do. Iyen do ekdom sigon. Te senottei ei somosto jinissani mane thok no peye guri andaj guri jang den na. Nije mui hodokkani mormo te mui bul degongge. Te mui bappo guri gotton, jiyot nahi hono rajnoitik sthirota nei, jiyot nahi hono, hi nang hoide, se anje ostrodhari gunor hono bek bego age. Bangalun de babu age. Ei je onu pijedi dibe. Poredi sibeyo majjon na iyen. Nahi muri beriyan no tai dore, doran tai dore. Ei actually siyen olode 12 lokko Te se jagat without any preparation, obostha sokke oi jeye. Sadinota ekkan dej, sadinota sahitto na, hissu no ebo. Amiyo hedong noi. To hoi batti dorok to diye ready tha guribo, well prepared. Senotte abar ei obostai onno to hissu nei. Sen ekkan, te dui olo nahi, senne bekkunor motamot. Karjar gorana. Ar jodi ain, jodi sidu jodi sanda potro tuli diye pore. Na usit. Iyen do homole thamebo thik nei. Jodio tara ugure ugure hodon. Motamuti jabo uttopto poristiti. Alap guriba proshasonor maddhome hi sign dinei iye submit gora jabo. Diyen oi age. Aste diyon. Bangladesh. Osthirota srishti oye. Mui do ekku yo sogone degong. Sinai. Any moment, ibe olode within 2025 o bidire hoito bor juddo bajibe diyo. Pakistan, China, summarize guri diye. Bharodore resolution akromon goronde oi. Enotte mane Bangladesh-or side no gurinei, mane ami hi poristhitit agi, sini sinde bisoy oye. Ekko sini ecche guri age, all North East Southern state, including Sikkim, Mizoram, dangerous position-ot agi. Te santi noi obo, sadinota noi obo, Changmagun hono rashtrot nirapod noi. Na Bharotot nirapod, na Burma nirapod, na Bangladeshot nirapod, na nirapod. Te ui mui holung para last-edi, te memorandum-o submit gurinei mane protest janana ba tarare solidarity degana, te kibabe guribong sen ekka bagi oi, oi, onare audience-unottun ekkana suni se. Dangu Doctor B D Chakma, bari dol dol hoda holo, mulloban hoda holo, kintu brief history-o hoide amare, Chittagong Hill Tracts-ot amar bab-bei-une English holon, tara poristiti ai. Jai hok, lamba guri no hom, somoyo je tara hani obo hakke aro bej, sette, political party iyettun ekko guri, te mane phone diye. Tarare ekka MNF party-tun, district MNF-tun, tara ekku tara montobbo hissu suggestion thedi oi, ei ugure. Company of Knowledge. Bangladeshot Chittagong Hill Tracts-ot hub unfortunate. Idu guri amar Doctor Giri sabe hoye, interim sorkarot sidu gabuji satro joda dole tara montobbo iye gottonde, state gottonde, hono se agedi santi chukti oyede, se dofaun bidire hono tara ekkiyo guri paron ni. Hinang dabi dabar maddhome hinang hoide se iye parnani. Sedokke mentality loi tara je procession gocchon, siyottun ei jagurkan hinang hoide arambo oyegoi, senotte actually unfortunate. Tarayo mone nw goronde edokke hinang hoide bor ghotona oi jebogoi. Tara idu gocchon de interim sorkare hinang hoide bekkunore gome dale hoito hinang hoide treatment guribo. Se moddhedi hono se iyegani, se dabi dabani hono fulfill oi nai. Siyen olode tarar hinang hoide ekkan, tara ije guri nw paronde je interim sorkare hono hinang hoide se sorkar noi, hintu gurinei fulfill guri dibo se, jehetu constitution-ot hinang hoide Bangladeshor constitution-ot sini nei. Je santi chukti agedi hinang hoide saitto sasonor belai hono sedokke iye nw elo. Te je ghotonan oi jeyegoi, ibinor olode background je amar hinang hoide sidu sindiyo hiju aro iyeguni hinang hoide sujog pei diyon de settler bangan. Te se iyegan hinang hoide army-uno through de tara sin hamot lage. Senotte ikkunu ami ama torobottun bishes gurinei se ghotonanor je unexpected ghotonan oi jeyegoi, sin condemn guri pari, aro hinang hoide tarare solidarity degei pari di ai. Memorandum-or maddhome ba bekkune himangsulo guri guri memorandum-o idu gurinei i guribo. Jodi lage de procession-or maddhome ba hinang hoide simple sign gurinei guri, gurinei gele hi kun gurinei amar hinang hoide student songstha hok, senior leader sigottun, amar Prime Minister oi je memorandum-or through de diplomatically hono sin Bangladeshor somadagan, hinang hoide je crisis-an hoide hono somada oi nahi, sedokke gurinei jebon nahi siyen bekkune gurinei je thik guri paribo. Bises gurinei ei iyegan je tarar bag bag guri agon, Santosh, Bontosh, ei jabot je use gotton Bangladesh sorkare, Changma-unore hiju weak guri ditte. Te ebarot do social media-t onek hinang hoide tarare criticize gotton. Sigun hudu gelak se party-gun. Ei dokke ghotona oi jatte hitte sogore rini se agon. Tara nijosso hinang hoide office jalei dedonne, hitte save guri nw paron. Te ami tarare hinang hoide, tara borosai hoi din jam thebong, edokke nibut hodon, hinang hoide buk guribo. Sedokke gurinei ikkunu social media-t onek hinang hoide i gotton. Te hoito tara jodi buji paron de oi, ek somare jodi hinang hoide ekjut nei oi, egottor oi paron de oi, jemon interim sorkar onar loge loge gabuccheuni satro joda dole hinang hoide ekko slogan arambo gocchonde, "Egottor, egottor" gurinei. Jehetu do sat Changmaun egottor, hittey bak bak guri agon hinittey, siyen tara actually young generation-ani unfortunate feel gotton sindi. Hono security nei, jat guri baje. Je jagat hinang hoide, je santi chukti oi jeyegoi, unconstitutional gurinei hinang hoide santi chukti gocchonde, siyot do tarare thoga obo. Te iyot tara satro une strike gocchonde, bar bar hoi para. Hono interim sorkaro period-e sere gurinei sini hono i guri de nai, fulfill guri de nai. Te iyot ikkunu interim sorkare hono sedokke Bo nijor decision-ottun jei no paribo. Te siyot step-o je bhul oye, in actually ama jadot biret unfortunate. Ikkunu lamba suro huttur jagulukkan huttur song aro jebogoi. Gomole somada obo. Indo hoi no pacchi. Jenotte jin oi jeyegoi, sinore soanubuti dibatte, tarare solidarity dibatte, ba je igan, je unexpected je ghotona ani dibe, sinore condemn gorana, amar bekkunor je dorkar mone gorong mui, jate ijebe je jidu thedong sanna keno bipod pole moden, je kina ujuniyo je release oi oi, tararo bekkunor nang kina je gom lagegoi. Onyo somajor je jaddeyo niyo je amare sekkene ek dagi bipod pole mane je bekkune bangei hon. Ujui. Je hodan je age ujui. Ei hodan mane sinore hi obo goi. Senotte bekkune te manuj lugor poredi jin rai oi, jin gom mone gora jai, sin ama torobottun je mani liya. Kalpataru Dangu Kumar Chandra Chakma, amar CDM eba president, hoda holo. Moto je mone gorong further explain gora no pore. Chakma hoda di jehetu. Sette mui next em aro amar next political party torobottun, BJP, CD, Chakma District BJP president age Dangu Debendra. Tayo tar moto mai tara ujuli ba. Aro chairman, senior, three year back. Jenotte tumi ghotonagan do very unfortunate. Hona do usit noi do, oye, jeno guribar do. Te, hintu guri prai social media-r maddhome dega jai ibo ghotona. Dole do issue guri. Ek dagi hani hani porjonto mane appeal gotton. Changma jatto guri tarare help gora jai. Te se onusare gele indi hoito tara initiative do hoito loye no, tobu ama Central YCA President Dangu to Vivek Babu ekko hoiche. Mui bortoman ghotona oi ja, jehetu CYCA olode Changma jagani Mizoramot jehetu ek jagani branch age, tun dangor largest organization. Ijebe all political party, volunteer milinei, to te manguli mane dol obode no jagani. Thik age, to se bepare ekkena bere dijo jagani. Jai hok, senotte ei meeting-o je lagge, senotte mo torobottun. Te historical iye do mui no sei, se do. Name bekkune hobor pei. Chittagong Hill Tracts-o amar bej gurinei ei obostat pojje guri olode jokke India gan partition or 1947-ot. Sokke amar tribal population 98 percent era. Indian Independent Act, se nitibor maddhomeyo hoide olode India judi Chittagong Hill Tracts somana usit elo. Kintu unfortunately, Boundary Commission-e declare gocche yo Pakistan-ot pojje. Ei sottun dhurinei amar ijebe jugo dibar oye. Te sokke 98 percent tribal population era. Bej guri Changma aro onno sigon jat aro de ai. Te se 98 percent-ottun ikkunu 50 percent pojjonto. Je ijebe suno jeye, dekte gele do actual figure-bo ami no parong hoito. Hoito more than 50 percent settler sombhob nai. Chittagong Hill Tracts-ot. Tar mane ei ijebe judi dele, ijeb gotto sele, aro hoito 20-25 bojore ba 30 bojore, aro huttur on degong. Aro Muslim Bangal olode Tara jone dor dibe din no muron, ko na ade goron. Population thik thik pare. Senotte serious ni ta. Tana bile ei gondogolan oyede sen bile ei sinte ani guribo. Iyeni already Bangladeshot jara netritto dedon, sigune dole dalai sinte gurinei ham gorana ucchit. Hakke bag odon, hakke. Tara tara bag odon, tara tara maramari gotton. Sini gorana je ucchit noi lo. Hintu oyon hi guri. Changma olode amar pala dile de. Te senotte jai hok, oi thangocche jehetu ami idu Chakma District Council-ot Bharodor bidire constitution jaga ekkan age, Madigora bo sigon Madigora bidire. Headquarter-ot agede ijebe, Changma ijebe. Je solidarity hamakkai do degayo pore, siyen thik oi jade. Te suppose ami jodi bana ekko memorandum-or maddhome guri oi, siyen press-ot sedok highlight no oi. Press-ot jodi highlight no ole, sini sedok gurinei sedok lab no oi. Senotte ikkunu olode electronic jug, digital jug, world-an. Protest-or maddhome, tore na hoide placard, iye guri loi, banner banei loi. Jodi ami bekkune mili juli tarare solidarity degei di oi. Se loge, jehetu India gan olode Bangladeshor ekkan ekdom main na hoide jene nahi 1971-ot Bangladeshan sadin oi Bharat sorkar bol. Jahate Bharat sorkaror birat Bangladesh sorkaror ugure role age. Jehetu ikkunu Honorable Prime Minister Narendra Modi mane age, bor bor na hoide international problem-o hoito hoyekkani jagat intervene guri guri. Te taidu ami ei Changmaguno Chittagong Hill Tracts-or memorandum-or maddhome, protest-or maddhome, serokke gurinei gorana hulo. Tobe iyen obo, je protest obo, je tinno future obo, sot bana se social media-t ekkena gurinei Facebook-ot dinei ba WhatsApp-ot dinei. Okkore mic-ko dagi di. Ite WhatsApp hoi hoi jane yo sa. Sini tara sini ora, tara hono smartphone nei. Jene ami manuj ekkur oi. Emba ghotona je oi ami jodi ekko sini guri protest mile jodi bana 50 jon ba 100 jon, 200 jon oi. At least sot sobai nole 500 sot. Ona do nole hajar mulo ona yo usit. Senotte jehetu Central YCA tara branch age, branch age ante ya hai. Te se bade political party, central-ot na, sorkar age hijebe, ami BJP dol ekkan bana oye, bana. Signature prai 20 jon signature guri ami se mujhe guri habi. Te, tobe iyen, Bhubaneswar ekkan aro hoisin. Ami guri jabo. Ikkunu do tarare gotte ami, tara ino peyo. Ama babat aro homole pore ama. Bole husiar oiyo, ekkan ghotona. Te amar agedi Rong Aronne all political party, all NGO milinei ekko CNJ baneye. Sibe mane jage tulo na tulo. Senotte ecche meeting-ot ei state president hamakkai hana oiyo sile. Eto serious guri ham guri. Senotte ekko intellectual, ekko bekkun intellectual hola. Bekkunore brain-an exercise guribatte CNCI bo hingiri jadi madi revive gurinei amar Changma jador hoi jene, jene ham guri pare. Sei iyegan bekkunore mane hujuli aro obode. Madi amar CNCI state president age, national president age, tara jadi madi sinte guri, at least tara no parleyo, tara onyo jonore ole na je, iye dena, responsibility dena, aro guri sagor deba. Ham guribong. Aje political party, je je political party thedo sa, se ja party ta. Jodi jokke amar Changma somajor goda jattor proti ekkan, iye, problem arise obo ba hono hi obo, je hono iye senokke iye, te mane bekkune egottor gurinei ami ham gorana guribo, se ami. Patro Durgo Dangu Duryodhon Babu, amar former CEM, CADC aro ekko bortomane Chakma District BJP President, to boro olo, to suggestion dibo, especially protest ba this rally, se dhoronor jodi golle mane state wide, country wide mane ekka ekkan gorana ekka somoy odo, sokke dol obo sini. Actually, amiyo je ekka ekku nije do, ami hiju gele discussion gocchi YCA torobottun. Te amar more do motamoti gele tumi amar zone-un ye phone goro. Tumi ecche je decision lo ami mane follow guribo. Te sette tara mane motamoti amar ode Mizoram-ot nuo zone agon. Tara zonal headquarter-ot tara guribar, se dhoronor guri mane guri. Mane amar se time-an dile oi diye. Te se pisone ekka muiyo je aro ekka mije dong. Jai hok, chairman ole yo monot bile ijebe. Actually, mone hone ami plan guritte olode, hobar odo sen to hi oi. Bej diri ole do Changma uno je ekkan hoda oi do hobor oi, ete ode, karon manuj ajkal jugo olode motamoti hona ekka dungri oi, hona ekka je oi. Te sette iyot jen do mane ami resolution-ot eji, majority jen grant gore, sen no ami pale no. Tobe je aro je ama hoda ekka homotte. Actually, ama plan olode HCA na hi gorana. Plan de ai, sen ole jani just candle light vigil honne bo ekkan mane tara sroddhanjoli dokken gurinei jigun iye oyon, daily after twilight, se dark somoyot iye mane sani hono mone nahi. Se dhoronor babi agi. Thik age, AICC uniyo do tara yo hintu appeal gocchon ni, ejette hili nahi sani. Ami hotte lage do, solo ami aro join guribo. Sen do mane dinot, iye de, along with memorandum if necessary. Hintu iyen no aro, iyen no ekkan judo. Iyen ole just candlelight march nahi hi hon. Jiyot mane hintu prarthona bondona hoite ei somosto guri dibo, ekkan emotional ekkan iye obo, feeling obo. Te sen do aro ekka mane ama Chakma nation baribo. Tobe sen just hoda hoite di ama YCA-r bondo buai, YCA. Te tomare sere lung jai hok, sen hissu noi. Te je aro je phakke point-ot ebong, te bari dol hoda holo, babu. Te mui ekku amar aro district council-or ZPM party-tun mui tarare representative eniban tarare mui welcome gorong. Tara mui ekku amar pala. Dhonnobad je sobabor somanani. Ayo jidukkun amar Chakma Autonomous District Council-ottun joi je intellectual tubelong. Tubona olode ekkan jinis. Chakma jador pan. Ei karone bekkun tubelong ela, te tumi toma bekkunoidu otaliye dhonnobad golang. Se loge CYCA je program-otte initiative lolo, loi jebogoi, Raju mui dhonnobad gojang. Ar ora tamo chingri, jidukkun dolottun Pradhan Mantri idu representation samit don, sigunore mui otaliye appreciation janang. Ecche meeting-o bekkune hobor peye, ete emergency gora or. Amar Chakma jatbe Bangladeshot Chittagong Hill Tracts-ot je acharjo guri dugot puri gelak goi, amar bekkunor poran puri. Poran purileyo physically ami tarare hono jogdan dibar loi sen sombhob noi. Hon prokare ami tarare sahajjo sombol di pari, senor solution nigilebatte je meeting-o dada oye mone hoi. Ami je ami no. Tumi so, pittibitte amolottun duri Chakmagune Chittagong Hill Tracts-ot Basantigune ei jadon. Se naturally Changma jattor odhikar, Chakma land ijebe Chittagong Hill Tracts. Ekkalin Chakma Royal Kingdom oi elo. Ta bibhinno por por je historical change oi jade jade emon obostha porjonto nijor jagano ugure nijor dabigan areyon. Se karone nijor jagaganore nije dabi guri paron pa songramot lami jeyon. Te ki je jagat nijor jagan dabi guribatte songramot lamon, se jagat ikke tara poran bajana songram guri guri ebadon. Te ittun ba jat ijebe bojong e podot puribar age. Tobe ekka ole Changmagune video banan, comment goron je o hobaille Changma jat bili. Mui se sobdobo loi ekkayo agree no gorong. Amar je historical blunder oi jeye, ek pola noi, di pola noi, bar bar historical blunder oi jeye, tar karone ikke ami kormo phol bhog guri. Senotte ama manosikkani te o hobaille Changma jat sen pele de puribo. Historical blunder ani accept guri garai. Correction-ot ene ei nuo direction-ot jabo. Ekka guri thani dong. Jekke India Pakistan demarcation oi jalloi, Boundary Commission-e je Radcliffe Line-ore daitto di. So Boundary Commission-or je hoyekko principles elak dispute jagani demarcation gotte. Ikko olode principle, jara Buddhist, Hindu majority thebak, sigun India-t somana. Jara Muslim majority thebak, sigun Pakistan-ot somana. Kintu se principle ona sotteyo ektal harahari jao somadan gori no paron. Te Lord Mountbatten-e te ekkan lastly hi suggestion do ecche, jo tumi je dispute jagani je raja agon sigun concern goro. Tara loi concern guri arai te se onusari goro. Thik todrup indi West Punjab, East Punjab sen oi je, te indi Chittagong Hill Tracts oi. Mui mone gorongge amar sekke je Chakma raja elo, te hi Pakistanot se parsi. Sei karone ami do sen patte lugebo, British-uno dui didi age diye. Tara amare injustice guri jeyon. Hintu sette Changma raja boi siyen te Pakistanot thebar. Emon je tar por por je ekko emon sujug elo, India CHT bo annex obatte sujug oye je sekke yo accept no ono. Ei senekke bar bar ekta historical blunder oi jai. Ei ke amar do puran puri, sei karone ami ke hingiri para sahajjo guri pari. Emon je jenikku jai bukkan soli jar, Musulman Bangalini tara je organizedly pre-plan gurinei step lodon. Tara emon je leader agon, ethnic cleansing-otte tara already motivate goron tara leader-une. Te hissu jai jukkun no guri Changma-une disorganized. Iyo, daga daga gurinei ja puri patton, sot tarare motivate guriye nei mane. Degong ole, ei amar BD sahebe jiyen hoye, je manuccho mara gocche, Changma-un sagori obo te mara no gulon do. Video bo mui dekkong, Bangali lokkun gocche Changma-un bej elak sot. Khagrasuri bile army guno involvement-otte bujei no paron. Thik age? Hintu se video bo pura banan dego, dol no dege. Uju uju guri jeyon, bekkun pit lamon. Bejara ekjon pijedi guri guri, sibere dibin mure tippe tippe mare elak. Te siyen ekkan sobbota jador hacche noi do. Ikke amar tara je biplobi dol agon, tin ser bhag ole agon. Sigunore ami hingiri message dile ekka huju na huju motivate guri pari ne hono. Tara hoda hole ham guri paron ba. Ami ittun hajar kosis gurileyo, chesta gurileyo, 2% solution oi pare. Hintu sidu jara leadership loyon, lead guribe, sigunor plan policy do thik oi puribo. Te mui mone gorongge jara leadership loyon sidu, puro brain ani tara huli hoi ai, confusion ot agon. Je hono ekkan mission not namile vision and purpose clear tha pore. Sedokke vision and purpose, dristi ar je lokko uddeccho thik nei. Te lokko uddeccho dristi thik no thele plan policy hudu, hudu jare destination an judi hudu jen hor, bajile hobe no jai. Emon je tara eto bojor andolon gocchon, 1997 ot jette peace accord gurinei je demand point un do tara accept gocchon, bana bana andolon gorana dukkani panit pelle mone gorong. Te ikke tara international levelot plan policy baneye agon ni nei? Bangladeshor leadership-or na bana gom oide tara tara self interest fulfill gora guri gurinei bhag oi agon. Sekke do ami helpless. Main uddessoan olode tarare ami hingiri ekota on, ittun message padedong. Amar loi jogajog gorle amiyo Indian government-oi line up guri didong. Te ikke ami ittun hingiri tarare sajjo guri pari? Guri paribonge ekmatro all stakeholder milinei goda mass participation doi peaceful procession jensen lagile ikko lagok, dibe lagok, lagile candle light march guri di pari, peaceful procession guri di pari, hintu jegun obosthit thebak Kamalanagarot bekkun mass participation odo. Mass participation obatte Sen social media highlight oi para ekdin do je somoy lore mottedi. Ecche bile resolution lolo. Ecche bidire hottoman highlight obo. Na ekdin somoy lone ektal guri highlight obo. Sen ecche meeting-ot resolution onusaye bekkunottun inputs loi lai gora obo. Te chairman-e hoye, je jittur pare badi badi guri hona, hoito ek dagi sajottun uguri jebakkoi, bel lamba guri hole. Senotte mo suggestion-an olode, je jindi pare jatbe ijebe Bangladeshor biplobi dol jidukkun bag bag oi agon, tarare motivational message dena. Ar bibinno ami noyo dei pari, hon bhabe aro sajjo guri pari, jekke jebabe sajjo guri pari, sebabe sajjo guribatte ready thana. Apatoto ami tara duk dosanit solidarity degebatte ami mass participation doi, either peaceful procession or candle light march. Mui sen mo torobottun suggest guribar sang. Te lamba suguro no gurinei ei hodagan doi kono anene tum guri dilung. Patturu turu dangu Doymoy Dabeng, MDC, CADC-r, aro ZPM torobottun represent gollo, tar montobbo dalli, hiju brief history hoi di, Chittagong Hill Tracts-or Changmagunor hottoman dobdoba elo, motamuti ikku nijo jagat nije ami minority oyei. Sen hi karone oyei? Iben ikku sele oi ama dagedi Tripura rejjogan. Mui je hongotte ai. Jodi Tripura rejjogan Bangladeshot jodi potto hi obosta olun, just imagine goro. Uju Indiat pojje hine hono rokom agonde tara. Andole tarayo minority oyon ar. Jai hok, settor detail guri no hom, lamba guri no hom, hitte je bekkune intellectual iyot, gode gode jei ekka ekka itihas je hobor pei. Te sette mui aro next bokta mui hojoli gurim amar Congress District Council, Indian National Congress, Congress Party-tun, CDCC, tara representative re hojoli gorong, digor hoda amaloi parjar gotto iyot. Patturu turu dangu soba nanu. Ama hongor eccho do agado ne gorado de sene last pocche de obode ai. Do obo eccho dai. Sujug hoda jo pelong. Te brief history je aro hoi jeyon doi. Te hon dhoronor gurinei ghotonan udi jeyegoi sini bekkani hoyon. Te ama torobottun iben do hi obo proposal ijebe goja obo meeting-o maddhome. Te siyen lastedi solution-ot ana jeba na no obo, siyen bekkunor confidence-o ugure depend guribo. Te jekono ekkan support gurileyo bektigoto mo position-an henukke gurinei hon level-ot agong, sen amaro, ama nijere nijeyo sine poribo. Te jemon ami jekono country-t jedokkanit ama Chakma presence age, ami whether ami minority othoba micro minority ijebe gurinei ama presence-an, amar jinghaniyan hadir jidu odo jak. Te kono politically ama resource-an limited, diplomatically ama resource-an limited. Te hi gurile tarare ami solidarity jane paribong, jane nahi impact oi. Te iyen bile bana tarare unity, solidarity janer bana se ajagan doyo gorana usit noi mone gorong. Se dhoronor situation-ot ei agedi Durjojon sir-e hoi jeye. Se somoibo ama iyodo hono bej durot noi mone gorong. Haje ami ek dagire pugi moja hamari loi mari di no pattong. Seni condition-an din din critical oi jalloi. Mo suggestion-an olode aro ittun bej jedokkani nahi memorandum-o through di ho, othoba peaceful protest guribatte ho. Te in addition, hamakkai judi support pele, bekkuno iye judi hamakkai support pele, jehetu religious institution hoite Buddho murti bangi dena hoite mondir puri fele dena na, sini involve age. Judi Mizoram Bhikkhu Songhore judi ami aro judi iyot tara presence an ami ani pari de oi, aro bej impact an dol obo mone goronge ai. Just even proposal. Te se bara candle light siyen ekkan option eje. Te ekkan hi hobo, fast ek dibor lagede okton ami bile banno ebong in solidarity with them. Benne dibor bo otoba senne dhoronor ekkan emotional connect, jehetu tara suffering an, tara je pain an tara feel gotton, seno ami hakkonotte judi idu feel guri pari de oi, seno ekkan unity-r ekkan strong message jebo gurinei mui iben aja mone goronge ai. Sen oi paribo no paribo, sen do bekkuno decision-o ugure nirbhor obo. Te financially-o ami weak. Na ami ekko NGO gome sponsor guri pari, na amare ami nijere sponsor guri pari. Very limited resource. Senotte financially bej ujonye guri hoda holeyo ama nakko tole obo. Borong emotional support, mentally support jingiri pari through protest o memorandum submit gorana through di o jingiri pari ai. Te idu local issue bo yo ekkena gurinei tulona usit. Bobissotedi prepare guri thana usit. Te ekkan hi hobo, commonly ekkan perception, goda Changma jatto bidiredi agede, iben sigon guro hoite buro. Ekka ole hoda ejede, ami Changmagun song noi. Which is example already ami degi ecchi, face gocchi, jedok pola ami gondogol oye otoba Bangladeshot ho, Pakistanot ho, Indiat ho, se senne dhoronor example ami degi ecchi. Senotte sigon guroboyo hotte Changmagun ami song nei, buroboyo hotte ami Changmagun song nei, lengeyo hotte ami Changmagun song nei. Te se perception an bodolibar ole boro idu Mizoramot ama unity an jodi ami example an set guribar ole, this is the right time. Bana bile Kamalanagar hulleun egottor protest gorogi sen noi. Mone gorong politically jigun nahi ekkunu iyet agon, hoyek tenga tare support di paron do, lagede okto lombo bajattun o ani oi, hoyek bot manuj. Mass gathering odo ai, bana bile taratte noi. Ama strength, ama unity an ami ibet set gottong. Senotte te aro judo through di hingiri support guribar agi, jene nahi tarare international levelot ikkunu interim government je age, tarare tara weakness an otoba tara lachan ami judi baredi Senotte ama diplomatic iyano limited. Te bana ekkan ubei degonge, national human right otoba international human right o idu approach oni in unity ekkan memorandum submit gorana, se normalcy gan demand guribatte as soon as possible tara pressure, tara intervention, pressure di dagai. Te siyen ekkan option age mone gorong, whether Bangladeshor human rights o, international human rights o, siguno idu judi ami se channel-o judi huli pari di ai, after mane process-uno poredi ai, siyen ekkan dol source mone goronge ai. Te regarding CNCI jekkene form oye, sekkene mui Hyderabad Student Union-or GS elung. Te sare, Duryodhon sare do te hoi jeye, gum jadon bili. Te gum janayo di dhoronor manuj agon. Ek dagi gecche guri gum jan hissu hobor no pan. Sigun jagile hamakkai judi hotel-e don ole than pan. Ek dagi sokka di than de. Te seno ami sagi sa guribo sokka di porsonot eje nahi na gecche guri gum jeye category-t eje. Sibe olode ama bobissottan secure obatte amiyo tara hoda do hotte ai. Ami hodok dore dore ei regabo par oi ami te hobor pedi. Te se no belai e jabot ama baba amologot, ama atte amologot sini goda face guri ecchon. Hintu whereas ekkan strong platform ami banei no pari, strong resource ami tuliyo no pari. Se dhoronor situation loi ami face guribatte. Te ecche ama Changma Raja je hodagan hoye, sen ecche edon no tule guri tuli thei no parongor. Jekke nahi helipad-ot conference, YCA conference oye na hi oye, gome hobor no pang. Ei Golden Jubilee 1 tenga dor parapang donation makke de. Othoba nahi hoi tenga dor. All world-ot jidukko Changma agon ekkan centralize ye one jene bobissotedi untoward circumstances judi sani guri udile maybe sinit taddo ekkan agenda elo obol. Hintu whereas sibe in practical dega no oi. Te se dhoronor step, even awakening point amar ijebe sen amar gome dale sokko manuchunor sinte dharona gorana usit. Te mui do agedi hoi jeyong, jiun nahi hi dhoronor guri protest gurile aro bej impact obo. Judi siun ekka consideration-ot judi discussion-ot anileyo ektal dol obo mone gorong. Te ama Congress-o torobottun jani decision lona oi ibet meeting-o maddhome ami sen huji haji guri ami sen support guribong gurinei ebe hoda dilung. Patturu turu bekkunore. Patturu turu dangu Hiron Bijoy babu. Sedok mono aja no areyo, bego light oi bil nei. Je than than lage do. Se je dol dol hoda hoye, sajadi hoda holeyo political party-r representative ijebe. Ete hoyekkani hoda dubi thai. Seni je amare ami jage tulibe na je dorkar. Bari motto gom lagilo bektigoto. Jemon ei donation chanda hodagan. Actually, ami gele eliyo se hoda hoyei. Mane hingiri, hingiri guribong nai, durit na ami do solidarity hoda hor, okay, thik age. That is quite good. Mane aro ekkan monobol lage. Ekko jat ijebe survive gotte ei songsarot. Hintu sei loge je dikakku hono pattong, se hoda ekka utte monot. Ete nije ama beyun, Mizo beyune tumi je dekko, tara motamoti NGO torobottun ho, okay, political party gune open guri no dileyo do je pijedi do attan do babe don. Jappo do je jui guri bure dibak do tara. Haje singiriyo tara ecche bojor di bojor olo. Ecche ser pachsot soronarti tara je paladon. Indi ekka ekku aro tara do haje state machinery age, seni se resource ani utilize gotton. Te se poideniyo je amar je bhabana dorkar, ami hono ei dhomogot dikka ekku je sahajjo gorana dorkar, jigun, especially jigun motamoti Mizoram borderot hagara dubo sere sere agon. Bhat pani na gurinei. Aje je dekke do hudugun. Te sigun doi ami hingiri connect guri paribong, haje ajkal do media jug. Mui do mone gorong settoman hosto obo guri mone no gorong. Te umile je babu holo ek tenga. Jemon ami Mizoramot ami mone gori de ami lago uddo oye. Oni? Te gecche guri judi 1 tenga dore dile tar mane 1 lakh tenga do. 5 tenga dore judi didi oi, ekjone ai. Mor bile, mo family bile hi hoide sejjon agon. Mui 5 tenga per person judi, per head judi dhorong 20 tenga ai mor contribution. Gecche 5 lakh tenga ami bol di paribong do. Oi na noi? Sigun tumi Bangla tenga di convert goro goi, je ektal obak goi. Hoito 6-7 lakh tenga uri udibak goi. Jai hok, iyen just monot tuli dilo, mottuno gom lager. Te ami geleyo heleyo je bape. Te hi gora jebo nahi? Mone holeyo maje maje dhore no hole hoi. Hintu gecche judi mane try guri de, why not? Je dhone huro nayo dorkar. Je settei gom lager. Jai hok, patturu turu ektal. Onyo hissu mone no gori. Te ikkunu amar je NGO ba organization on the CNCI torobottun. Tobe ami je time-an ekka bej somoy lor mone gorongor. Ekdom point-ot jebong ar, sette ami do actually history hodayo sedok hono gore amare. Bekkun intellectual di ekka boi porileyo pei. Ajkal hi hoide Google, Wikipedia hulileyo pei. What had happened to us before partition, after partition, at present hi soler bek je hobor pei. Sele ami ekku je topic-o ugure hor, mui iyen hitte ejongor oi hodagan, haron ami ama NGO gunor mone gorong se settoman lamba suguro kahini no thebo. golpo hoide di. Direct ami mane solution base gurinei hoda hobong. Te sette just guri dibe point-ot ebong ekku je ami je peace rally hor ba candlelight vigil hor, te candlelight vigil ba candlelight march golle do seni belli goronde. Seni dino udu udara do seni mijo olak pore om ji om lo. Seni bana bana. Se sette seni ret lage. Te ui se bara judi aro oi je tenga poije hoda, ba not necessarily cash, in kinds also, ha? Accha, ami mane iyot nanan habor subor, jinis pati, ei somosto se jinisaniyo ami pari. Accha, jai hok, je settei, se ugure ami settei NGO gunottun, specially organization-ottun se ugure ami hoda sunibar sebong. Se sette agmulibon mui CNCI representative iyot je thedo sat na keno, tare mui hujuli gorong, diyegor hoda, but somoy no lobong ar. Badi badi guri point-ot, please, CNCI torobottun. Dangu Morsidi babu, tui ho, ektal, mui je tore ektal bichej jang, tui CNCI doromora guri thaj. Black Day-o tui gai gai pali mui dekkong. Ekkan poster book-ot lageye, photo utte sen share gocche tore group-ot. Gai gai pali, thik age. Bau sala. Dangu chairman. Jidukko jat hoj peye chairman sabo somare bekkunore ju ju aro hoj pana. Lamba guri do hono pore. Ami hittey tubo oye siyen olode ajol ecche hodagan. Karon history iyedi gele 1947-ottun dhuri hoi ette dinno hi oye, hi godi jeye siyeni dole guri hobor pei. Tobe begottun akke mui iyen mui jidukko nahi iyot tubeye, siguno idu idu tuli dim be. Chittagong Hill Tract-ot jen godi ejer, hille porsu jen dekke, sen ama idu godibo. Sen obastob noi. Senotte situation-anore hingori handle guribo sen, senotte ready tana. Sen olode ikko sigon jat jot nahi thebo, ta ugure ottechar nitto obo. Te tare bak bak guribatte nirantor chesta guribak. Hi tenga loi, hi power loi, hi iye loi, Hill Tract-ot o sanne sen, same to same. Senotte mui hojoli gurim be olode, se procession ei sei sen no lagibo. Hi candle march, seni do expert-une tumi hobor peba, Jyoti Bikash babu dagi. Te iyot do hoito AICSU-r representative-o agon obo, ecche. Te NGO jidukko nahi eccho, bekkunor dab age henette eccho. Haba mui do sunnonge ama president sabe te hoide BJP-ettun ami representative jebonge. Monge obode jebonge. Te mui do CNCI more mui honge ai. Hitte ei CNCI olode mui hille Tripura hoi se national president-ore call gocchong. CNCI bo reconstitute gorana usit oye. Deri otte aro. Te ami ek hakkon, agedi doctor sabe hoi gui daba na dur daba bile didi, dudu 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 jebang ekku dure side. Ei dele te gaj toga togi. Chittagong Hill Tract-ot bana ei ghotonagan noi do. Tara hintu ready noi di. Senor hi karon age? Senor je bastobik karonani olode ama bidiredi je marun bori don. Ecche tara de 14 bagone agon. Hoyekjonor jedokkani mui dekkong, gobette mo hodagun hotte. Processionot dakku ahitte de jeyo. Mane dugor basa loi hotte ai. Hon tuguno dutte parang der. Ai ai ne guriba, hor hedung mui do no gelungun. Ekkore pobar. Seni hi idu noi na? Mui agun marade balok bar dekkong, iyen bastob. Iyot hoyek bar Komla Nagarot ghor puri jeye. Agun mariyettun photo sabiye becche. Senotte din tige lecture dile ekkan jinis sojak. Mas ek mas goda jinghani song lecture di, senor ekkan judo nang olode sojak. Sojak onei thei no palle, prepared onei thei no palle, well prepared onei thei no palle, se jat baji thei no lab nei. Tore 10 jone matton di, onyai gore tui sojjo goror. Kobi guru jidukko agon, ikko kobir age, onyai je kore ar onyai je sohe. Je onyai guribo ar onyai sojjo gorede, se song song duji de bili. Hi dor gore para? Chittagong Hill Tracts-ot sedi no patton, idu ene jauluk gotton di. Iyot Musulman agonde ek mat, tumi so. Dub dege honna jaga di je ami. Ecche hina hoide iye agonde olode idu mistiri ijebe, sidu hi crime gurinei ecche, manuj habinei ecche, sur gurinei ecche, sen ami no sir. Na, ei sujugot ekka guri hongotte chairman sahab hittey hole male mor judo agenda nei. Mui onge sujug pele male se hodani mui share gurim, onyo hissu noi, soja gobatte. Belle ole bolo matto idu jeyo, sukkur bacche din namaj poribatte olode goda matto dile male poribekke ikkunu tumi hi mone goro? Te tara judi dei no jedak mui siyonge, uyo mokkune bile lore ni jano, mokkun baksa o jagon. Ami bana dei jei pari di, haron ami prepared noi. Oni ma Mugol loi Bangal loi maramari gore, tara de aro hi na ile iye loi ejon. Loge AK-47 agon. Sorkaror power age, iduyo same. Senotte jedokkon porjonto ikko jat, ekkan ridi sudom, ekkan dhormo oi no paribong, ami egottor oi no paribong, bujo? De? Ami social media-t ekkan ole dijone aro jat birodhi hoda hon. Te sigunore honna hoye mo buk tulinei? Angmoli mone honna hoi pacche? Siye mo mamu, siye mo hakka, mo jidu. Musulman judi lole goi siye gobi dile bale hina hoide ta bagine uni bejar pan. Ta hutto oi bejar pan, hutto sor oi bejar pan, atte sor oi bejar pan. Senotte iyeni hoi no pureye agenda. Hoi no pureye agenda. Ei agenda gun ekmatro ses obakke olode judi ami fully dedicated onei ham guri de nijore nije buji pari de oi, nijore nije introspection-ot di de oi, mui honna sibe, mui ekjon Changma, jibon dile thet dimbe, jattotte morimbe, otherwise bana bana modini sagole bot bodai bile, babone bot bodai bile sagolor hane no suni. Eni bahut hoi hoi jir. CNCI bot side guri dibatte mui ecchi hombe. Dillittun plan policy oni amar sokke minister elo amar doctor sabe. Guwahati Silpokolat hedokke meeting oye. More bare dijone attack guribatte siyon de. Amar Sriti hoboi ja iyot meeting obode. Mui toma babodinne hire gocche dak danar noi hoyonge mui. Jot nahi CNCI te mangotte dariye sot ikko agenda le dariye di Chakma nationalism. Sen har age. Bana bana iyot mide mide hoda hole gi present ole, attendant ole sibe jat hoj piye noi. Tumi mora hon ele more edukke meeting-ot noi poribo, mui borele hoi dim. Ite mo monot sen agede. Jatto rokke guri tole tare te di no pare, tare te di no pare, sini thik gora poribo. Sini hakkonotte tole ami hol baje tore ekkan hoda hoyong, are bhai, forgive and forget it. Future-otte ham guri hi guri pari? Monot lagede mui honna. Nijore hiji introspection-ot hiji pujor guri. Who am I? Mui ekjon Chakma. Changma hun gobileyo ni Bhogoban Buddho je doge hoye protirupo deso sabba soja pubbe sakata payata atta samapanniti sa thang mangalam uttamam. Protirup dejot jormo grohon gorana sen ama hobalot neyo, Changma jadoni jokke jormo loi Changma jatto seba gora poribo do. Hinguri seba goribo? Edokke situation jokke ebo, how to handle the situation. Amattun jana poribo. Hitte, first of all, tor self defense lagibo. Mile morot senot topat noi. Senot tui ikku hole dinke din, retke ret, sorkar goba jebo, more mui goba jebo, bekkun goba jebo, NGO goba jebo. Ami hi Ecche hile hurut guri habi dilung suloni, theng thenge loi berilung, eh? Se dhoronor hamme. Ei somosto hamani gelle baro do Jyoti Bikash babu ami idu iye gocchi do, Sheikh Hasina government jori porok, jori porok. Mui Nirupam sir-ore call gurinei, Tripurat call gurinei gelle hille mui gum no jang. Mo tun gum ejer na no ejer, gelle hille Rajiv Nagarot tara ekkan hujuli gocchon. ami mane je jettir pare hiju donate guribatte, mane ami idu lakh pari, 2 lakh pari, tara bile iye gottonde. Karon iyenor hono thum obode aja no goccho. Ei je andolonan ecche thum obode aja no goccho. Iyen long process. Karon tara sojak noi, ui Rangamatte du soler. Lungudu soler, Lungudu gonohotta massacre oyede tumi dole guri hobor po. Lungudunot do hudukko dali di jeyon hono thik nei. Sannye guri ojana manuj. Tara oi upojati, Adibasi hodon, hintu prime target ton na. Who are they? Sigun ole Changmagun. CHT-t Changmagun, North East-ot Changmagun. Hitte? Mui intelligent, mui talent ole no obo. Mui senotte Changma gobi dungo, Changma bahini gottungo no Chang, aro mui hobor pange. Jigunotte ham gorile male sigunotte. Hintu mo determination ole Changma one jonmo loyong je protirup dejot, iye noi. Changma seba gora puribo. Jinguri parong ai mui. Mui hi bhat, ek side bhat ani ne parong. Mui hi nang hoide dumuri ek dumuri dinei parong. Tobe ei je meeting-ot mui hojoli gorim, babare self defense sigi. Self defense ninei ni bekkune thoye roi. Ikkunu ekkan dekko do se mugorun, oni se mugorun do hi nang hoide dekko pijedi mugore dokke se guri noi. Karon tara ei jabot ecche amar je jarbogun, ei meeting-or maddhome je hona usit obode olode jidukko nahi tara atter dorinei ecche lamba somoy 40-50 bojor dhori andolon soliyon. Sidu noi ne, idu jaluk goron di aro. Ami bekkune ek hoda hoi na, idu harore no raibong ami. Tumi judi sidu egottor oi no paile. Bondo ham guri aro idu ibak, idu mattori sagori, hi sagori guribak ki? Eh? Tumi judi ole helle lami mui. Gai gai omor sriti no paribo. Se bondo hamani sidu guri garai idu sigen dide seni. Eh? Te ami tui motte mui sei ma oye ihi jok. Ihi jok senne noi do babare beyuri. To judi no sune do raj podot sejere sigun. Eh? Idu donation oye do mui degong mui tomare de. Cigarette-o bebar hi bebar, mui Facebook-ot likhong, mui nole Sanni Bahini biruddhe, Kondujo biruddhe nw long. Cigarette-o bebar, goru bebar, donation lor, ben sut tumi se duk se hamani gorotte. Jate iye guribatte, mok puagon. Mok pale bana, pet pale ba, ho tumi. Eh? Atter dorinei general public-ore dol lagor tumi. Babor put 10 jon de, Sanni Bahini hure 10 jon mocchon, UP de bile 15 jon mocchon. Ok na sale oni? Sigun na jadotte ham guriye. Tara bej puno, puno, hina hoide tengo muri punot baje song de jiyon de bile hille. Porsu. Jaguluk padebak tara, muribakke public. Eni do tumi delegoi, tumi jiyon ano jo, mui Dhakat 2000-ot. Oporajoyo Bangla. Dosom Kendriyo Council PCB-r jokke oye sokkene mui attend gocchongoi. Dhaka Varsity-t. More special invitee don de. Bor holo sagattun jeyonge ai de. Tomare je hombe ai tun. Do live sole, live solo kichu noi. Dosom Kendriyo Council. Sigun PCB-r neta ikkunu JSS-or birat birat iye ondoi, UPDF-or birat birat neta ondoi. Hintu hi gotton, mok pule olor olor guri agonde. Dhormo hoda hole noi, rajnoitik Marxbad, Leninbad, hi pere Red Book hoda hoidon, more se Red Book hoda no sini. To boibo hoda hobakke. Hi Red Book? Red Book siyonottun dhuri porongotte hongor meme no se guyuk tumi. Senotte babare bere hole male ei jinissani hole je self introspection ejede. Tui tore tui akke mojbut bana. Then mojbut the nation, mojbut the community. Otherwise not. Bana bana hone pere pele gurinei lab nei. Helle judi dada dagi helle tinjon ejon de oi, amiyo idu agon do jar nei ar. Mui dulubonye di jum gorong honde mui do dele degi dim. Undi de jiyon pajjon, undi pajjon, sannye hole male. Senotte ami ek loge oide, se jibette nahi ekka somoy loi lung, sorry. Te ami judi sedokke procession doi ba solidarity ho hi hi dege bong hojpana degana ai. Ama thanan ami degana sedokke gelle baro do degeye. Te mui hojoli gurim jagai jagai tumiyo do hoito sen set goccho. Hi Delhi agon, Kolkata agon, hudu hudu agon. Sannye judi ekka reaction dege palle male dol obo. Te ecche Agartala do Astabal ground-ot bek manuchun ecche Raja Pradyut Manikko banner-e jidukkun nahi Chakma neta agon tarayo bek jagattun jeinei je Agartala di gocchon. Iyen bili mui hongotte senotte noi. Amattun bujo puribo de. Jebot bana tenga thele no obo, se tengagun hinguri hamai seno sa poribo, more hiner na bejer. Ei jagat amatte ami doromoro gurinei guri. Ami bej dori de do, hitte self. business-an bej age. Mui hintu no dorang, mui tomare hoi dong. Senottei bekkunor suk ar santi ok, ei meeting-o success ok, onei oi ei meeting-or maddhome ekkan dol resolution ejok. Gojen Buddhottun mui iyen hobona gorong. Ami je jidu tedong sat amar jador than amar pudi udok, ar je dokko nahi amar ei je ghotonanot jidukko jat bei mocchon ar duk padon, hospitalot agon, jigun deinei polleni agon, igunor loge amar sympathy age, ar Gojen Buddho ekkan ashirbad thenei tei tara suge thadok, ar amiyo suge mongole jedokkani ham guri pari, amar hina hoide bak duje para para, bekkun ekota ar shokti barok, iyen honei mo hodan duje dilung. Ju ju. Om pattoro goro dangu Omor Sriti babu, amar former MDC, Chakma Autonomous Council-or totha te aro CNCI State Committee, Mizoram State Committee-r ikko sodosso. Umile Holungpara te ektal CNCI-ore hoj pai. Te ta mono hodani do hi holo, te bekkani holo sen mor hoi no puribo. Te sette time do actually ecche, ham gorede somoy. Ekka ekku do diri oye, onek diri oye. To better late than never honde. Actually, ekku je somoy bo ecche, ei somoy jodi ami ekota jodi oi no pari de oi, ami je ecche ami mane chanda donation-o hoda hor, ami gecche jodi guri no pari de oi, mui do, mui value no pangor, value no pang mone gorongotte ai. Amar ekota degana no. At least sette amar je kisu na kisu se ugureyo dorkar obo. Ami amar jat bhei-une uhuli tara hoto je problem face gotton, somossat agon. Tarare ami no oleyo amar je channel do je togade je setto mane hoito no obo. Tara loi connect oi ai ami hono help guri pari nahi, amar mono hodani hoito live telecast soler, ikkoyo hoito tara dejkulottun sadon. Hoito tara amare, ama ugure ektal borosa gurinei agon. Settei je sunileyo ittun ami je toma loge agi, te ikkunu mui next bokta ijebe hojoli gurim, AICC-ttun jodi representative thande oi amar hiyojon, hanokkorette nei nahi, no tele next-ot jangor mui. MCSU Central Committee tarattun hiju diyegor hoda parjar gottok amaloi, ami tarattun sunibar sei, settei dangu Nibir babure welcome, amar General Secretary MCSU-r. Bujo? Obo, thik age. Dhonyobad, Chairman sir. Ecche do ene amar President sir-e busy age karone te ei no pare. Te ami tar colleagues hoyekjon ecche. Te mui personally more mock introduction dim. Mor nang ole Nibir Chakma, mui Central MCSU-r General Secretary currently. Te agenda do bekkune hobor pei, ecche meeting or, te background ani hobor pei, sini do tana tani no guribong. Mui ama torot mui hoyekko point agon, sigun mui ekko tomare sunem. Te se loge ami mile All India Chakma Student Union loi milinei, ami do ene by virtue amiyo agi se All India Chakma Student Union-ot. Te hi hi ham gollong, hi hi event ani ami decision lolong sini ekka guri jani sunim tomare akkoi. Te ecche gelle hole do meeting oye, resolution-o, oh, sorry, memorandum-o submit de oye Delhi idu. Te amar gelle hole aro redot meeting-or maddhome amar ekkan, je tumiyo dekko bol haboj, notification nigille, hi nang hoide, ejette hille Sunday-tte procession, peaceful procession dagiballe hille All India Chakma Student Union President-e je tara ekkan notification bar guri don, set amiyo elong. Te seno related tara do amattun permission seyon, ei idu, specially Mizoram-o unotte. Halik Since ecche ekko meeting elo, amiyo tarare hoide, YCA ekko meeting organize gocche, sibe poredi te ami jani paribong. Hintu ekkan request agede olode, palle ami helle je procession dagile, procession do ene gora jana usit, te gora jebo mone gorong ama torobottun. Hette ole ejette helle Delhi Student Union-e tarayo processionot lamibak, ejette helle se loge loge Guwahati Student Union-eyo tarayo suru guribak, te ecche tara memorandum submit dedon doi. Ja lage permission hoite ecche bekkani guri dedon. Bana bile se Chakma Student Union-e gottonne sen noi, se loge onyo minorities aro ba Buddhist loving, Buddhist followers-une tarayo support dedon, mentally, financially, physically bekkanit. Te senotte amiyo toma idu ecche ei meeting-o maddhome, CMCSU representative hisebe toma idu request janim, request gojim, patte ami helle procession no guri, ete nolen bej late oi jebogoi. Te se procession-ot ami judi guri de oi, ama torobottun do Kamalanagar ami batte paribong ama satro hoite. Te se loge loge amar branch zone tarayo amare contact gocchon. Tarayo lagile tarayo participate guribak guri hoyon, jagai jagai. Te ekko olode aro se loge loge, sen ole procession-o related. Te duyo ami je amar bhei bonunore, je hottot agon, tarare hinguri sahajjo guri paribong ekko. Condemnation hoite solidarity do ja doge te bekkune dir, deger, halik bana sendoi noi, se loge loge amar patte finance infrastructure di ba hi hom, supplies, commodity supply, supplies maddhome yo hono support di parini. Amar decision do noi ni, amattun iyen ole suggestion, amar NGO jedukko agi idu, ba political group agi, tara ami at least per head hoyekko kan gurinei di pari, company se loge loge. Ami public donation mone gorongge, public donation magibar chesta guribong, te senotte ami Central YCA re request guribong tara lead gottak palle enot. Te hubot hi gorana, hokke patte jadi madi gorana, ete ole bej late or jinissani. Ei ekko je ami meeting gotte solat, Tripura Chakma Student Union, Tripura Youth Organization ni agon, Mok Organization ni agon Tripura. Tara ekko, at present tara ei hinatte procession saladon. Mizoram-o president, amattun je tarar bisan expectation, ta ami late guri mone gorong, te sen late no guribatte aro bej guri noi, mane ami jadi modi en guri late guri. Te seno bara Blundero karone ei durgotini oi jai. Se jinissani dobe hobor peye ami judi idu noi para judi solution nide oi, resolution nide oi, dol oi bilinei mone gorong. Te sen olode mui hobor sangotte olode Umleje sare ekka age tanide, Omorjyoti sare, je idu Muslim, ei hi nang hoide community bo jinguri batton idu. Ami do ene MCSU somme durinei ami ILP related bohut try guri, hali dukkor bisoy, VCP councilor coordination aro hi hom public coordination no panai karone ami exact data niyo no pei. Etto ole hubot rate agonde se data niyo tara se do cooperate no goron. Te aja gorim ecche je live jar jogon, ei live-or maddhome je public-ore yo ba hi hom, hi nang hoide, especially rental owner-unore mui request gurim. Tara ekka amare information ani dido, je IRB related. Ete ole, hi nang hoide, ekko duj golle sigun togade ami mujjo je ekko sigunore. Identity hucchu nei ama do. Document, statistics hucchu nei. Te mui sen thanongotte olode amar ekko idu, je Muslim je se, iye, hi nang hoide community tun jidukko inde settle ola, mui sare hoide thani di jeye je tara sen do ene hobor no pang, hattun permission makkon. Sen belai je jadi madi sen ami ekka decision lona usit sen related. Hitte ole ecche na bala ucchu no lakke. Te ecche gotte helle gotte tara do ei jinguri ekko buri jadonne tara do hoyek 10-15 bojor dore amare cross guribak. Hintu te ami ole gorib dukke manuj, ami hakke mon bule je, tenga loi ole mon bule je. Senotte ei platform-o use gurinei mui bekkuno idu request gurim olode, hono seno related ekka discussion-o guribar nei, ecche no oleyo jadi madi sen oi jedo. Te ami ette mui ekka thani dim sen olode amar, tumi je bekkuno hobor pabol je songsarot ole power status bahut important. Te power olode mostly it comes from money, bek agon de. Ajar gunor golleyo financial control ja adot tai sibe power-ot agede. Te ekko ami dega jatte ama Kamalanagar market-ot dega se, idugo market-anot honna hende honna control gorer amare. Ekka map sem ibe agenda bara jangor, tobuo since amaro je step lona usit sinte mui je kare out of agenda dinei hoda hongor. Te economic control related hongotte olode ekko tumi gome dale sob bazarot, bazarot dam mone hole barer, mone hole homer commodity sini. Honna gorer sini? Sini gottonne olode bek mostly ole outsider unni control gottonne, financial control. Te ama do hucchu nei ekko. Te ami tarare te andaj guri license di. Te onyo sa ami Sixth Schedule under-e idu jaga peye jogon, ami ole ekko amar rights ani protect guribatte nani ei jagan de oyede. Te sen ami ette protect guri no pari. Te amare hene ekko eso somoy hucchu noi, amare hene eto control gora docchon, economic control. Te ami jadi madi sen hono ekka solution nigili parini se economic control an. Ami judi rage pari, mui je mone gorong, ek ole tengagun circulate obak ama bidire bidire thebak. Te dui olode hi hom, ami nijore nije, ama mo bap ma gune, mo bor bhei-une, mo sodosyo-une mere control gotton na, economy bo tara control gotton. Ama adot power ani rage na. Hitte ami manjore di. Te se mostly mui en hongotte olode, mostly tumi so sigun bekkun Muslim si. Jigune control gotton. Te ami en nabile manje do hobak don laibe lega pore pore te se religion o hoda, na religion o hoda noi. Tumi goda songsaran so, ami hole je Buddhist, peace loving community. Te ene do oi, peace loving, te ami noyo guri, guribar no je, ajole sen excuse oi de amar. Hijeni excuse? Ami hucchu adot no bhabna se jinisani. For example, idu ekko manufacturing related judi hoda hong, ma iye hada hodo business-ot, hada hodo business-ot highest tenga agonde. Idu huro palana hoite, sugor palana hoite, sette ami no guri sen, because we are Buddhist. Te ami judi sen historical point of view tun sele, tumi Muslim je manuchun, followers-un agon, tumi so, tara hinikke, ami hinikke. Te mui ei tani dibar sangotte olode amar je idu, jen guri situation arise or, dol nei guri, dol nw or guri biline ami mone guri. Senotte ami Central MCSU torobottun bar bar request o gocche bekkunore. Hono economic control an ama babat ejeni, ami hono je statistics aro maintain guri parini, je documentation. E patte ami sini ekka jadi madi golle dol obo biline mone gorong. Te bego last endi, bego sejendi olode tomare ekku information dim. Ami do ama torobottun je procession o sen do ami je tayari gurir, plus ami with your permission, tumi judi ecche resolution ani judi bagi student union request gocchonne patte robibar bo ok guri, tara bile hosto oi. Ekko dine mane jinissan ole enkki de. Ekkan tai no odo, dekke ekke unity gano dole dege ekke. Sini kole se ecche ek dagi golla, pelle ek dagi golle gole no saje. Senotte egulo guribatte patte helle guri. Bujiyo? Seno bara aro je commodity, ami sol bag hi ami Central YCA branch to every village agon idu council-ot. Ami tarar help plus amar MCSU branch zone agon, tarare help magi pari, tarare use gurinei ami hi hi lage transportation-or maddhome ami tarare sidu lunge di pari oi. Te aro medically even ami do bana ami eno pure no ebong, senotte sagor organization agon. For example, Doctors Without Borders guri ekko organization agon. Te do ene Bangladesh operate gore na no gore hobor no pang. Hintu sinikke organization sagor agon, international organization. Te ami jodi sinikke organization-o help lole hoito tara jadi madi intervene guri paron. Te bana ekko organization ijebe guri gele do hoito boran hom puribo, hintu bekkun ese, hi nang hoide, idugor Chakma representative ijebe ami jodi se haboj di parede oi, tarattun help magi de hoito ekka jadi madi intervention an pebong. Te sen hone mui mo badi hodan thum gurilung. Thank you bekkune. Thik age, pattor guru, Dangu Nibir Babu, General Secretary, Central MCSU. Motamoti amar Changma temmang dokke ol loi gecche guri. 2 ghonta. Te jai hok, haje abada uri jani iyet, jado somajo hoda hor, jat beiyor hoda hor, haje di kakko lamba oleyo duk turi pariba mone gorongor, harone jani somoy do nittoi no olbo, ami jodi ikkuttun duri jodi well prepared guri thedi oi, sette bojoro madat ikko din bile haje hoito amar dukker bisoy, lak peye. Degir obosta haje kakko aro adha ghontar moto extend guri nahi sei. Sette paile ekka badi badi guribong, out of topic honiyo lab nei de. Mui mone gorongotte ai. Ikko olode hoda oi, just focus on the agenda. Ami hi guribong tarare? Agenda bo olode nothing, se olode jen amar Bangladeshot gudi jar, amar jat biyune je haba hadon, motamuti, Bangali dayottun hombe ai, illegal settler-unottun, seyo aro mane, government machinery-e support gorer tarare. Haje senore ami hon dhoronor guri grina guribong, condemn guribong, ba amar jat biyunore ami hingiri sahajjo guribong, hingiri motivate guribong ba hingiri encourage guribong, hingiri solidarity degibong. Very simple le hodagan. Sette obo manyo thanim ekku mui hojoli guri ma bonottun Chakma Mohila Samiti Central Committee ecchon, tarayo. Te aja gorim tarattun hub dol dol hoda suni ebong sette please amar loi hiju hoda batta share goro. Thank you, Chairman. Te respected jidukkun iyot ecchon political parties, te NGOs, bekkunore mui sorman gojang. Bekkuno hodani jo sunilong, mane ikkunu hi bortoman hi soler Bangladeshot bekkune hobor pei, seleyo dukko lage, hiye gire gire. Ami ma bonune do mane even hobar sebonge ecche meeting-o iye, mane meeting-o through de hi decision lo jai, sen ami mane full support agi. Amar bab bei ma bonuno sidu jigune dukkan je face gotton. Senotte ecche je ami amar Kamalanagar town area-t amar minimum 11 bo branch agon. Jodi ecche jodi resolution-ot pass gora jai de oi, bele ami protest guribong gurinei, ami ma bon ikko branch-ottun nei hole project lamibong. Te mone gorong sorokke gurinei ami at least minimum 250 to 300 aramse lami pari. Senotte even mane amar Central Mahila torobottun amar president madam ekku nei, te out of station age. Senotte mui vice president ijebe iyot mane toma idu mane iye gorong, ami full ami support an dibong, je oi ecche sen ami always thebong ama bab bei unotte. Sen hone mui bekkunore aro pela iyot thank you janang. Ekdom motamoti direct point-ot. Bari huji, patturu dangori jubi. Ami morottune bej hoda hoye de asole. Milegune ole direct point-ot. Te sotte je gom lage, ei guriyo. Te uju hoda hoi jai te. Te kuno mui hojoli guri amar Mizoram Buddhist Association, MBA, oi tara representative amar iye yo age, oi iye babu age, Chittaranjan babu, ijuka tomar hi hamaloi hoda share guribar age nai, haron ei issue bot bana jade mochone hoda noi de. Dhormor motamoti hi hoide institution ghor tor bhangi fele don, sette tararo hi hobar age amale parjar gottok. Ecche Temmang Hollat. Ecche Temmang Holla argani gocche sobanano. Aro jidukkun bujo oye manuj ei sagala bamottun ago, bekkun je ajil oyogi, tomare bekkunore bhorbhor hojpana. Loge ekko del judi bogo bidire theleyo seni hono hoi nw paribo, badi mudi gurinei hona ai. Mui jedokkani mane iyot manuchchune hoda hoi gelak bekkani je suni royong, te je bekkani gom. Te mor hodagan olode ekkan iye, just mor perspective siyen olode, MBA to amar sodossoyo hom, te senotte bekkun je Buddhist, je bekkun MBA member. Te siyen babinei mui hongotte olode je motto bo loi ami iyot elong, sibe mane specific guri sibe loinei loi baguro agenda no tani dung ai de. Mui jeni study gocchong seni je no hom, ete life soler, ekka iye oi pare. Te senotte ami jiyen guribong, specific guri ekko agenda dhurinei dhuri iye gorana, je Tripura do mane tara gotton All India Student Association-e je mane ekko iye don dui. Je iyegun guribong tara hon point-o ugure mane makkun. Ekkan kahini do, ekkan ghotona do ami hi hoi explain guri di. Te mane hi hoi tara lekkon de point-uno doge doge noi, ekka gure gure je se hodagani hodo ai. Se iyegun doi dinei, agenda-un doi dinei, mane se resolution hocche ebong sibe, iye idu place gorana. Iye bo idu ai, commission-o idu ba jidu iye lage. Te aro financial belayo mui je gom pangor, financially je support gorana amar hi hoide sulot bei bon, ma bap ei somosto tarar je ekkene je dugot potton. Bejalano de finance-ottun. Te senotte se tengagun jigun tulo obo, ekdom jidu dir sidu dole guri lungi dakkoi. Third party-e judi endikke endikke gurile male hoito se moddheyo jara victimize oyon, tarar moddhe aro sigun do dondo sulibo. Mane iyen tarare no hongor mui. It is just my perspective, my opinion, mui degongotte. Still porjonto bekkun nidi ami, senette ei jinissan mane ekkan iye gora obo. Te ei belai gajot tuli dele do sangadik gurinei bekkun juar patte, hombolottun jugar hari aro ujo ujo guri. Mattor jon ujebak. Pijedi jele mane gai gai pele mane siksike lage. Te senotte bekkunor je ekkan than agede olode jadotte ham guribar than. Te MBA bo manuj hitte hom ok, mui agedi no mui hoyong. Je je mot han, mone hole mot hadok. Je je hi ore era maj hadok, era maj hadok, provided hoyekko je din agon, se dinunot observation guri guroi, nijo monan sang sange guri guroi thei parile, manjore punishment no dinei, dugot no thonei judi te soli parede oi, te se je sibeyo mane Buddhist oi paribo. Te ikkini jen Shaolin un, balokkun Buddhist agon, mane ami Buddhist noi. Protection otte ole mane je hi hobo ekkani machinery laga pore. Se machinery ani lagebar ebela din hoyek huj pije mujunge eredi accholo huttur ber hebo, siyen sa pore. Senotte iyen olode ui puronittun dhurinei amar nei, te siyen hi gurinei ebo. Mui hojoli gorongotte olode ei channel-o maddhome je live jebo, jara sebak ekka dole gurinei iye babi sedak. Morot duk do bekkunor thebo, ajaber no oye ber. Sotte duj dedi no guribo. Ei somoyot manjore duj degei denayo nije gom hola nayo bari hotto. Te senotte as a Chakma judi ole male, sini ami hono budi bidire thoye doi, jehetu solidarity march obo, nana kani obo. Meeting somiti dai do jodi hissu no ole male do siyen intellectual level-ot jodi listi tulona ano siyen ekkan je porojormotte, bobissototte je siyen ekkan biret ekkan crime oi thebo. Te mui hojoli gurim olode jara jara Facebook laron, WhatsApp laron, pagara ID loi jara laron, je jagat agun utte siyot git no dali di. Balokkani selung mui helle retto do 11ta hai hai mui je ghum no jang sindi SOS, SOS, Save Our Soul sendekke gurinei milei rumo bidire donde amare bajogoi guri. Tara loi contact gocchong, contact guri guri hoide daibo ekkena iye dol age, thik age. Obo, sedokke ole male. Mattor hoide Dhaka sindi hijeni hoi no parim. Togadon hoide ikkore bile pille undi goron. Te tui dekko jene no hoide. Peleyon bile hotte. Te siyen correct oy ni nahi? Te te hoide correct obo gore. Ikko dumo saladon hoide mobile hoide huli no patton, nanakani guri no patton, bari bejal oi jeyegoi. Te sendekke jodi ghotona Bhogobane no deok. Mui aja no gorong Mizoramot ami jindokke prediction gotton sir, no obo. Hitte jodi ami Buddhistic theory jodi iye guri dibar. Motto rag utte bile, ekjonottun bile hiyo rag no udi. Sokke hocche no obo. Ekjonottun rag utte bile obo mui olo guri di. Bes. Se situation ini tackle guribatte ole first reformation olode amar well established obo amar. Te nijere nije self introspect guri guroi. Amar mane iyo attengani huttur huttur lamba age. Hone hi rini gurir. Endokke hi sen bujo guribo. Te senotte dhormo pali gune bana dhormo hoda hobak, politics line bana politics hobak, mattor hobak bana mattor line. Seni bekkani ami mix guri guri, one best of the best, sen pede ude somajot ami hamot lagibo. Te mui iyen hojoli gurim, bekkuno sidu. Internet-ot jara nahi gum no jeye guri Facebook hudu hudu lagi thago, lagi than, hono ekkan bojong linkage. Bile sindi ghotona anor, indi bile ama state-or bile se eneke eneke kahini loi bile thana thani, please. My request olode sindikke no uju. Jara ei video bo seba, request olode olode sindikke no gorana. Te mike-ko bej mui lamba suguro guri no dhurim ar. Mor hojoli olode All India Chakma Student Union-e tara jiyen resolution mane iye gocchon, se doge doge gurinei. Ek olode perpetrator jara nahi bojong bojong iye gocchon, sigunore mane ikkunu Yunus government-e te dole gurinei tarare sasti dido. Dui olode jigune nahi victim oyon, tarare hedi puron dena. Tin olode jara nahi satro agon bor bor sohorot, sigunore safeguard protection mane tarare guri didena. Te India-tun diplomatic mane iye rager goi serbo iye je agon, serbo dol, Santus, Gontus, Pantus, Yantus, sigun mile serbo. Ei je serbo tus, mile mile ekko tus guri guri bekkan tus gottak. Bana tara tara tus, tara tara tus, tara tara tus guri dele sege bekkune hure bak. Bana ekjone ekko buro manuj bugibo, na guro bugibo, na hi hoi, horeyebo tulibo, na hodorabo lobo, hissu no obo tara. Senotte bek ingse uju ekkore de thone doi, jado dan gocche jebon, sindi gunore hi gurinei ami solidarity hojpana de paribo. Siyen mane ekkunu se resolution ode batte mo hodangani iyot. Iyot MBA toppettun iyot duje dilung. Pattoro dangu Chittaranjan babu. Somoy bej no tanibong, aro dui tinno agon amar je organization, karon tarare dake hijebe tara mono hoda sunona je dorkar, tara mono hoda no sunye guri judi gele do tarare ekka iye dol nei jebo. Sette ei je hub important igune, igun jigun agon mujungedi. Employee Association, tara do ei jabot Employee Association ektal age, contribution seni bubo sobon tara huliyo hoi no paron. Sette to, sette tara bokta honna ecche nahi represent gora, mui tare hojoli gorong di gor hoda amar loi share gotto. Dhonyobad, Dangu Chairman. Te iyot tumi bek jabbe. Te very short guri hom. Edokkon pojjonto je soler, mui bujjonge onujayi seran proposal ecche. Ek olode demonstration ba iye peaceful protest gorana, dui olode Aro ekkan olode iye, candle march. Te ikkine jehetu ikkunu weather-an bojong, candle march golle belle gora pore, redot gora pore, hono nirdisto nei, sen apatoto moi ijebe sen bad di pari ami. Borong o tinen guri pari, immediate guribonge diyen. Ubon ekkena mone hole ja puro hittey, ei tenga collect goranagan je ekka somoy lagibo, at least ek sapta sen je somoy loi pari ai. Te more lokke guri dab obode. E jabot ami protest guriba ani hina hoide manuj kom. Mottun dab oyede right from Bazar line-ot darebong hina hoide. Te drone camera loi tuline tuli highlight gorana goi. Iyen olode hina hoide mor dab. Sotte mui se tinenotte, tinen proposal-otte ama torobottun mui support gorong. Bad bagini bekkani tumi pis gora, thank you. Patturu turu Dangu Tarun Bikash babu. Te do thayo direct point-ot holo. Jai hok, je harap noi, je duri gele duri peye, se proposal ani, actually je se ugure soler. Je sejendi do je voda vote solibo, poddedi hombe ai. Yes or no ai. Te jai hok, ikko je aro hiju opinion share guribatte hojoli guri mui CDCTA-ttun, Chakma District Council Teacher Association-or pokkettun honna ecchi, tare hojoli gorong. Thank you, Chairman. Prothomot mui ekku gojore bekkunore juju. Balokkon olo amar discussion solette, je guji guji se hodani. Te senotte bej lamba or hine shortcut-e. Te ikkine do amar hi hi gora puribo, hi no gora no puribo. Te sini bekkani do oye. Te ikke procession, memorandum, jini jini gora obo, homole obo, hi bare obo, jehetu siyen mane ekkena idu hobor pele gom obo, helle do robibar, ecche sunibar, robibar ole do saguri bola une thanguribe, se loge mastor uneyo thanguribe. Te jen decision lodon, te amiyo siyen amar president te osuk hine ei no pare, mui on behalf of Chakma District Teacher Association torobottun ecchong, senotte ami fully support, jen gora pore siyen ami dole dale guji loye ei meeting-o maddhome. Te iben jehetu live bar bar hor je ama Changma jat be idu noi, idu no oleyo ami hitte guri jador than hine. Senotte ei message-an jai para Chakma Autonomous District Council Teacher Association-e appeal gorette, iben je ringi sadon, dekkulo manuchun, netagune, Changma jat bajebar se manuchune tara ekota obatte siyen mui ama association torobottun mui iben appeal gurinei ei hodagan ibet jen decision loi siyen manibong gurinei mui ibet hodagan thum gollung badi gurinei. Ju ju bekkunore. Dhonnobad, Dangu Jackson babu. Ekku amar next age bokta, Jummoyo se welfare-et noi jon mone gorong. Amar aro ekko organization age, Tarum gurinei, sette tarattun mui hiju hoda parjar guribatte amaloi hojoli gorong tarare. Thank you, Chairman. Te bego akkoi iyot jidukkun hobiyonni leaders hoite ba jidukkun NGO representative ecchon bekkunore juju aro hojpana gojang. Te edokkon pojjonto je ami suni ejir, prai guji guji same hodani mane hoi ejir. Te hengeri gorana seyani, hi gorana se uddiccho ani bekkani hobor peye, bekkune hobor peye. Te bar bar guji guji hole je thik no obo. Borongso ami, mui ekkan hobar semme ole, ami hokke procession guribo, se time-an ei meeting-or jehetu live soler, se ei meeting-or ei live-or uddicche mane se through di ai juni mane information-an di palle mane gom obo. Hoi tai guribong helle jene mane ecche hai hure adamanittun ecche jen mone hole Udol Thana, Adubanga Sora jedokkani hai hure iye age, tarattuno ama idu don ole jogdan dibakki. Senotte tarayo ei paron para ei meeting-o through di, jehetu live soler, se through di juni mane ami time-an di pari di oi, sekke manuchun aro ben mane ebak bilinei aja gorong. Te amiyo ama Tarungo pokkettun je ei meeting-o through di jedokkani mane decision lon ba resolution lon, se resolution ami manibong, aro full support dibong gurinei ami hoda dir. Te aro ekkan ami aro ekkan hojoli guribonge ole, jedok gurinei Tripura Student Association-e tara jengerinei, mane Chakma Student Association-e jengeri tara QR code dinei di tara financial aid-otte tara appeal gocchon. Thik sekke gurinei amaro Central Young Chakma Association-e tara nijosso iye unnei lead gurinei tara mane iye gotta gai, tenga un tulla gai. Se through di mane jadokkoi, te jene mane tenga poije un mule iye holo para, tenga poije un indi undi mane horo non nei, bekkun je udicche ami tenga un iye guribong, contribute guribong, se udicche poron no para, mane senotte ami begottun bej trustable NGO moddhe ole amar CYCA bo age, senotte dangor omme ai, begottun bej dangor. Te senotte tara mane collect guri uroi direct jot mane jar se lungebo para, tara ekko account dinei di ba QR code share gurinei guri sor ami mane tenga un iye guri pari para. Sen hojoli ragenei mor ei badi hodan iyot tujei dim ai. Thank you. Jai hok, pattoro toro dangu, Jyotish babu. Te motamuti amar organization jidukko ecchon, prai do pureyon, except amar YCA-r viewpoint un bi ai. Amar do branch-ottun ecchon, amar aro mor bektigoto CYCA-r tun somajje colleagues agon. Sette mui bodabot no sade mui ar kagore amar General Secretary sabore, amar dangu Sadon Bikash babu, taro hiju hoda hobar je dab age mone gorong. Sette mui tare ekka hojoli gorong hiju amar iyot parjar gotto bekkunore. O, bego akke, dangu chairman, se loge iyot jidukko eccho, amar jador sinte guri jatto pei bekkunore ekku loge mui juju gojang. Jai hok, amar agenda onusare di egor hodo hobatte mottuno mone hor ecche ijebe. Te amar hijecche guri battonar moddheyo tumi je idukko manuj iyot eccho, ecche bari huji aro monot gom lager. Aro ekkan gom lagette ole bises guri ami e jabot meeting guri ejidi olode ser pach ghonta meeting golleo gul no oi ama meeting. Mane je sunglabe ami ama jaganot je no lungi oide ai. Te se loge hi oi, meeting o resolution lode ami bana ser pach jone loi di e jabot meeting resolution. Te ecche mone gorong je hetto dur jone loi paribo. Iyen sette mui bari huji, haron luksanittun hobor paide manuchchune ami je bekkune piri pette isen, ektal mane sin pai mo sengeranittun. Te sette bekkun je ekdom dojjo sojjo loi, hub moitri bappoi ami je iyot dojjo sojjo lonei agei, bekkuno sidu mui je huji. Te ekkene amar agenda gun number one olode amar je dejor amar bei bonunor udije, tara je bektigoto, bastobe tara je pire padon, se piregan ami hiju henok guri oma hobong, oma one henok gurinei ami tara sidu amiyo prokash guri paribong, songsaro sidu henok guri ami prokash guri paribong, amar se olode ekko agenda. Te sen mui mone gorong, balok jone do amar boktagune hoi jeyonnoi. Te se moddedi ekkan candle light mane march guribatte. Iyen ekkan ami amar zone jidukko branch, 150 plus branch agon, YSA-r nobo zone agon, tara bekkun ready agon, amare bajje agon, candle light march an je guribatte ekkan ekku time-e, time an fix guri guri hokke guribong, ekku time-e gottong. Te aro ekkan olode, ditiyoto olode, gelle barot ekkan jelonge amar je Nirbongsa dagi honno nam milinei, balukko milinei je memorandum ekko lekkon amar Prime Minister Narendra Modi-re India-r. Te seno belai hiju han badi dibatte. Te ekkene aro umille sunnedi mane amar district BJP office-ottun, BJP party pokkettun sanni memorandum jugol gora oye. Te ekkene AICSU-ttun gelle bar bot iye oyon, te ekkene song tara step lodon. Te senotte ekkene ami memorandum, ek olode memorandum ami di pari, dili. Te dui olode ekkan je ami meeting gurir, hobola gurir, balokkani jinis. Ami PR dokke guri ekkan press release dokke guriyo mane di pari mo ijebe. Press release dena hano je harap noi. Te press release an dole dale guri legine, actually seno ami almost ama president sabe draft guri thoye, ikke bana hiju iye guri berai signature lolo oide. Te sette press release an dena bej best oi, ei muhutte emergency te. Te ikkine aro ekkan olode, hole do lamba suguro oi, jottur paro badi guri hom. Ecche ami tarare sajjo sombol gorana, ecche tara phire padon, bektigoto helle hoyto ami phire ebong, jara hidu age, jara Bharodot age. Te sette ikkine tara phire pade somoy judi ami aji di di oi, gum jije thei di oi, aji no dileyo, ek somoye jokke ami phire paduribong, hoyto tarayo do singiri thebar. Sette iyen ekkan amar aro ekkan gom cooperation ebatte, ama moddhe hojpanagan bari jebatte, iyen je hamakkai degana usit mone gorong, jettur pare. Te ekkene ami tarare se jinissan hingiri degebong. Ek olode ami ecche tenga puji maddhome jara ecche baredi agon, uju guri hole jarot agon, sigunottei hana haddo, ecche daru dhormo lobatte ecche ami do hoyek pot daru hini di parleyo do, ba hoyek keji sol bebosta guri di parle, ba jen sen di parleyo do, ektal matte subide obo. Ek olode ami tenga puji di tarare sajjo guri pari, te dui olode ecche ami je amar Borbiuno dokke gurinei ami do tarare Buddho dhormo mani ijebe amiyo je Bhogoban Buddho do tarare je prarthona guri dena usit, tara suk santite je prarthona guri dena usit amatte, amar. Te ecche settei mui bari huji bekkun je mane moitri mone je bekkune gom bhabona loi je iyot ecche. Te se moddedi maje moddhe olode amar hi hoide dogole mobile ani ekkan disturb gore. Te hi oi mui degong edokke gom meeting-ot ekdom guruttopurno meeting obar je meeting-un. Sob somoi edokke meeting-ot ami bojiyo no pari. Te se somoyot judi ekko mane gom bhabona loi gorottun jugol guri ora ecche, te hoyto ta hodagan dole guri hoi no paribo, indi judi hi hissu ekkane disturb golle. Te ekdom peaceful guri meeting-un gorana usit igun actually. Te jai hok, tobeyo ecche je gom lage, jettur pari je maintain guri ami jinissani. Te ekkene amar main iyegan olode, ek olode memorandum no ole hijanni obo hitte already do submit de oye, ei iyettun apatoto mane press release-an dole gurinei dena, ek. Te dui olode hinang hoide, mui directly homme olode tenga poije ja pari ei meeting-or maddhomeyo, ei je party-r maddhome ok, NGO-r maddhome ok, public-or maddhome ok, amar je tenga poije ja jidukko pare, 5 tenga pare, 10 tenga pare, ami je sombol gorana usit ei somoyanot. Te ekkene senot gurinei sombol golle ha through-de gora jabo se haman. Jemen iyar agedi jedokkani ham gora jeye, umile je hoi jeyon CNCI-bo through-di. CNCI-bor hoda hole do jaro iye buk puri jabo para oi, ama Changma-unor uju guri hole. Te se CNCI-bo hi karone lugi jagoi, hi karone boitto or sibe? Hoyekkani jinis somili bari jidiri de nokke iye. Hoyekkani jinis. Ek dijon manjotte goda jhamela oide do hole. Goda songsaran jhamela oide. Te sette jai hok, ikkine amiyo do somone degi iyen je bekkunor somor, sobon mone gorong. CNCI-bo dole gurinei. CNCI nole henok guri akka senne gurinei dol nang bujei dinei. Henok gurinei ami ikkinottun dori jugol guri guroi, committee ekko form guri guri henok guri jugol obong. Ami, mui ekkan example dong olode ami badolor offer Changmagun. Ami fake badol matte jettur pare hijidi dolani bara sini di parot toi. Iriyo dibong je se jaganot, se iye robaran. E thik senokke uju hobong ami Changmagun, muribong ne bajibong hobor no pei sot ujedi. Ar sobdo boyo purebo, uju sobdo purebo yo, hone undi je ite bole jong no ar. Thik se dhoronor ama Changmagun. Te sette jai hok, ikkine ami ago jug nei ar uju hoda hole ikkine jedakkun intellectual digital songsarot ami age ikkine amar sinte bhabona ikkine bekkani hinang hoide hobor pei, songsaran hingiri soler hobor per, umule janan opportunity sara hoide hodan bari gom uju. Ama ecche Bharotottun manuj ecche na sigun, eh? Hissu ekkan ama idu document nei tarar, eh? Mononjo kore agon di. Ekko bile, ekko amar jat bheiyor bile bon ekko dhuri loi je esa osa gore loi. Sibere dhuri beranayo amar document nei, tattun identity hobor no per. Ektal problem face gurir ami OIC uni e jabot sanye hamot. Thik aro senot gurinei o hulor amar bhei bonun, eh? O hulor amar jat bhei bonun jigun idu than di, e jagat. Hoto hoito bitto osubide e jabot. Ami gelle hille din nobo benyettun dhuri rest nei ami bongi diye bepare. Tara idiyo beuriye ami hodayo hoye. Aro ekkan somoy guri amare, ami tarare himan guribo. Jettur amar gene buddiyo huloi ami tarare attani ole tuli dibar chesta guribo. Jettur pari. Gelle barot Indrolal sare jokke baji elo, mui jodi toge. Bolo matto sot, tokke artificial trap bolo elo, ekta lagei di. Te ekbar egottor guri di. Te egottor guri dile se mui dole guri hobor pang sot, witness dokke guri mui elo. Te sokke ta hi oi? Manuchunor bile hena hoide, bugut bek agun, agune agune baja baji oye de ai. Te ghor gir gir oye to nije. Te settei ikkine ami onek chesta gurir se belai, hintu ama somajjot eto ekkan dukker bisoy olode, ekkan jinis bana ama Chakma society-bo bidiredi guri no paridi. Second-o bidiredi manye hobor panne. Helle bana meeting notice-an dedi ami, ei ai ke phone gore sibe. Ibe ekko, iye, CID-r birat officer. Continue dinere de phone, iye ai ke phone gore, message pade de, helle do tomar meeting age. Meeting-o do bari guruttopurno, ekkan meeting-o se jo hoboran jane na. Te mui bujilungi, akke duri advance judi aro ekka, iye, invitation ani didong hi holo. Gelle helle emergency de dije hoda hor iye. Te aro ekkan, hoyekkani jinis hobor no pebaro age, hobor pebaro age. Ei meeting titing ene hobor pebaro. Hintu hoyekkani somoyot je ami Chakma jatto dor banye te man hi guri di, seni bocchuno baredi. E sen na osubide ga. Hobaro age, no hobar age hoyekkani hoda. Secret hoda hoyekkani thai do. Poribarot amar je hoyekkani secret chole seni bekkani baredi no hoi do hoyekkani do je rage do. E thik senot gurinei dor banye te magano banye hobor ne amade magani. Sen olode ekkan amok obar jinis amade. Sette jai hok, bej lamba suguro noi. Bap-bei ma-bon jidukko iyot eccho, ek olode ami jettur pari ei belai ami hadoni guribar ser, ami tarareyo ama se umullo hoye diduk guri hi hi agon party, umullo honna olode o ama MDA pockettun. Ei tuj bolagun, ser tuj na pach tuj agon, bekkun jodi ekko dujot guri no palle je hoyto age, uju guri hole. Bana tarar hoyto noi, amaro hoyto de. Ta uju guri hole, tara jodi thik no hole, bagi manuj hingiri thik obak sale. Jigun nakke geni, ekko bile doctor pore loi ba iye pore not age goi, sibere do hole ele akke sibere pure dedon. Ar seni hi, seni hi bebo? Seni gom hacche nai, Buddho dhormo mani er hacche nai seni. Ta singiri do icche so, population eto hom amar ugule dejchule do. Hitte bari no pari ami population. Mo ijebe jingiri barana usit jat nei ami, zero ode agede. Ar jigun baron sigun hub pelan, jot pai ne guri garan, ar seni hi hacche. Te hoto so ikkine na se ule solotte, who knows to do helle bocchu idu soli bare se ghotona. Te sette ikkine number one olode amar umullo honna holo ekjone, amar monani dikkini jugo lo poribo de, prepared lo poribo de, uju gurinei hole. Je hono somoyot ami ready guri oi pattong. Ecche mui hoyto hono ecche din no palli. Dole do, 5 tenga ole dine sot bol di parim do mui contribution. Hoyto hissu no palli. Ekkan mor genot je gom jinis ekkan hacche sen dine ole do mui contribution di parim do. Contribution bol dena means olode bana bile tenga poije dor gen buddhi je hono puro gore, je jen pare. Ekko hallong bubi bana beji baja 5 tenga dan guri palli o sen ekkan contribution. E settei, iyot hone hingiri buji do hobor no pangor, mo hodan olode final-an, mui jen opinion age mor, ek olode press release-an dole gurinei ami di, detail gurinei, memorandum dile aro ekkan suggestion donne mere gelle hili, dejor idu je Tripura, Kolkata, Delhi, tarar se embassy commissioner agon, se through de dile bej bile effective obo aro, sigiri ekkan dile. Hijeni, ar se do ami advice loi seni hare hare share guri se, idea magi se, se guri de, dagiye don. Mane, direct sidu leganattun de, to, ikke do interim government age, sidu leganattun bej idu commission-o through di, tarar commission bile agon, se through di legile bej dol obo hintu. Siyen ekkan je bekkune je sinde guri sei paribong. Te dui olode candle light march-an ekko time pelenei, hokke sobi di obo time-an pelenei, sen do besir bhag belle dibor bej dol oi. Te ecche bile jor torotte bile osubide bhog guri di oi. De obo lagile ekdin jor tore biji na hakkon, gonta mulu. Tolo mondirot pele program-an, iyot amar mondir age. Te mondiro sero palla hoide mone hole aro ui sugo mondir join okkoi na manje. Hi hoyede? Mondirot batti adole dege ami join ole guribong hoide ai. Ami nije batti no anile yo. Te senokke gurinei ekkan henokke gurinei gora jai de. Jor dok lagile bijibong, rod dile rodot thebong. Te mombatti hokke dhorai, besir bhag belle nang hoide bel jade jade. Te se somoyan 5ta ne ba 5:30 thik obo. Se fix guri candle light march-an. At least, te sot mule mane ekjon honna holo ora drone camera loi sabai sabai dole gurinei photo gun, te press release-ot iye guri pari do. Te tar mane je amiyo pire bette sen songsare hobor pebo, amar decchuno begunone hobor pebo. Ei sen olode badi guri mo hodagan, jai hok, hodar moddhe jodi bhul pai di oi, mui bekkunottun map chang. Thank you. Dangu Sadhan Bikash Babu, CYCA General Secretary. Acha, branch-ottun hi hojonor hobar age nahi? Please, just amar YCA branch-ottun. Karon judiyo ami CYCA oleyo, bekkaniyo toma sara do ami je guri no pari. Aje hoyto sanjone ek dujone badi badi guri. Dangu chairman, ar iyot tobi bap bhei ma bon lok, tomare bekkunore namaskar. Mui lamba guri no hom, bekkani je hoi jeyon doi, hissu thani bero sadong nei. Ekkini olode ami je procession guribo, se procession-ot mottun ekkan request agede olode Mizoram Bhikkhu Sangho, teyo lambo, se banner-ano pijedi te thebo, se pijedi all political party, habor lagibo amar, hala habor bekkune ami lagedong. Bej dukki ai. Sen olode dukko, dukkoan ami degetti ai. Hi amar hi hitte ami gurir? Dukkoer jonok. Je jinissan no godana usit elo, o jador proti eto ottachar, bohut motamoti ghor hoite, mondir hoite, manuj hoite eto motamoti ottachar maddhome bohut manuj muri jeyon doi. Ba enano je gurinei ekdom Buddho mondir porjonto attack gocchon. Ecche tumi do hobor pai, ille recently motamoti ba ekka guri Borapansury si Te mone mone babonge, ama Changma jatto sedokke gom nahi? Ai hire no pan nahi? Hire pana usit, ektal hire pana usit. Sot sot manuj mori jeyon doi, ekjon dijon noi. Ole ogona, sere sere gonayo nei parang, honna na mojjon. Ijebo no hebo. Senottei ei jinissan bekkunor hire pana usit bilinei mui mone gorong, jat ijebe. Te dui olode ei je Komla Nogorot je bekkune je moddhe je hoi jeyon doi, L song te, P song te no duon. Komla Nogor one-ot ami di di. Se jagan olode tarar je mosjid ekkan baneyon di. Ikkene motamoti 200, 250, 300. Tara bille ole line guri jan. Amar ei procession-or maddhome tara 3 din Komla Nogor one-ot ham no gotto. Tara goro bidire thadok. Sot sot manuj motamoti rokto pat oi jiyede jattor proti. Siyen hi Changma ijebe hi hire no pan nahi manuchun? Hire pana usit. Ecche judi arar Mizo judi ekku judi odo, maj tige tara bereyo no parile. 3 din porjonto tara no legildo. Muslim jidukkun agon. Ebong dui, mosjid jiyen age, sei mosjidtano iyot jidukkun ecche ba NGO representative jidukkun agi, ami sei goro girossore request guri, te sittun ligile. Te aro hono jon motamoti town area mosjid ijebe jaga magile no dena, jibe dibo sibeyo poribo, jibe gor tuge dibo teyo poribo. Mone ole 1 crore tenga diyo. Aizawl-ot mondir, tara mosjid jiyen age, nang bangi no patton hoinei Vice President of India, Hamid Hangsari einei nam bangi di piyon, tara settur porjonto baba bo. Tara line agede. Hintu te gor bar ami di no paribonge. Tara 3 crore ole elobak, 10 crore ole elobak tara jaga. Senotte iyen je chetona thana usit bekkunor. Ikkini tara hissu mone no goron. Te amaro je chetona ona usit, je sidukkun Changma jat bei motton, bhat hei no heinei ubot bade jare jare agon. Motamuti iyen birat jador ekkan dukkorjonok. Onno jade odak, hedokkon Muslim nei. Ekku pigire bere no pelak. Ei ami eto gom, eto gom, eto gom sojjo guri agedi. Ei procession-or maddhome 3 din tara no lillo. Dhoromoro gurinei ami siyen resolution lona usit obo. Te memorandum do ikkine je amar borjonune tara central songhume dibekkoi, je lungibogoi, amar Prime Minister-e tara request guribe, Prime Minister-ore tara sinire hoda batta guribe tara country country. Senottei bab bei ma bon lok, mor hujuli olode, ei mumle jini hoi jiyong sini hamakkai monot ragana usit. Te dui olode ami je branch hoyese Kamalanagar one-e, amar jiyen daitto pore, tengar songkhe amar hudukkun pore, ba adamot amar je tenga poije tulo pore, ba habor subor tulo pore, amare jiyot dago ami jebatte ready agi ebong bol dibong hini hoda dongor, bekkunor patturu turu hini motan. Dhonnobad. Jai hok, patturu turu, DC babu, to dol hoda hole, maje moddhe ekka, ekhane ham gora di hodayo ham gora di. Sen no bajai thakle, mothamuti iye elo. Sanjanale ekku je ami resolution jele mone hoi, ei age. Har hobar age. Extra add guribar thele guri pariba, jodi same ole no lage. Har na age? Har age to? Okay, accha, ami resolution ase. Tumi ekko somoy ele just amare ekka WhatsApp goccho. Ami aro join oi jani, ami lagalo to convention oi dibo. Village-ot themang guri oi tare. Lagalo to sob pore hobe. Hi, hi de babu? Isun bek mix up olo. Oi de, oi de, oi de. Te ecche bana. Sen, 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 sen no obo. Bek mix up. Te mui sette mui mone gorong, te olode. Ami to uju guri hong, ama to ene CYC er own iye age, tomar jingiri BJP gunore bani. Motamuti amaro clear age. Te ikkunu ami je join iye gocchi, sen PR de guri guri no udu sen ekke. Ami je join mili. Sen alada obo to. Iyen olode news item motte. Ecche iye nai. Ecche mane buccho? Nahi? Noi, noi, ecche no lage. Ecche necessary noi, after the process. Sokke paribo. Iye, ecche noi. Tobe ama iyegan, ama iyen sen ami Na, na, ama iyen do relevant noi. Sen just ekkan mane confirmation ai. Na, na, ekka guri se, ese te. Ikku tar mane amar dibe point de asole, uju guri hobar sele. Ami mane ikku amar Bangladesh-o jatbeigunore hoj pene be, sit purine puri ami solidarity degana dogana noi, siyen ake pass gorana ake. Oh, no, no, no. Ta ikkunu hingiri guribo, solidarity ba hingiri support guribo, ikku ejatte ar point. Te se point-o ejatte olode, ek olode, peace process, je name peace rally hor, ikko to AICC, MCC tara agon. Okay, tara je amare invite gotton. Honi? Te amiyo nije je prai mani dino nije, iye hi hoide peace rally gorana gai. Te ikkunu tara yo, tara je mane appeal gotton, ami sot join guri paribong na ami judu? Na, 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 somokte. Te ikkunu bekkune ek loge guribo, na hi, na no guribo? Ami tara yo join guri. He, te ikkunu matro sign mari hondo. Na, na, ui, lekhon do, sette je olo wala he, Accha, niyome jointly bekkune gora utte ai. Te se hoita obo, hoita obo se? Lega jana puribo aro, slogan lega puribo, ele ole